بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله تعالى وسلم على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Лераме махкахой, марша догӀийла шу дерриге «Ислам дахар» аьлла цӀе йолчу передаче. Таханлерчу передачехь вайн дакъа лоцуш лераме хьеший бу. Царах хьалхарниг вайн лераме мехкан муфти Салахь-Хьаьжа ву. Салахь-Хьаьжа, хьо марша вогӀийла. ТӀаккха вай иштта департамент религии болх беш хилла волуш волу Даев Ризван ву. ТӀаккха вай Илсхан-Хьаьжин цӀарах йолуш йолчу хьуьжарера, тӀаккха ректор волуш волу Ӏабдурахьим-Хьаьжа ву. ТӀаккха вай паччахьан гӀоьнча волуш волу Хитина Мухьаммад, иштта кхин Ӏелам нах, вай махкара къеданаш, дерриге а марша догӀийла шу, веза хила волчу АллахӀ Дала беркате дойла вай вовшах кхетар. ТӀаккха ахь чохь болуш болчу Ӏелам нахана дика хаьа, хьалха дӀабахана хилла болуш болчу баккхийчу эвлаяаша, Ӏелам наха аьлла хилла долуш долу цхьа дош ду: «عند ذكر الصالحين تتنزل الرحمات». Делан гергара нах хьехочу меттехь алссам Делан къинхетамаш тӀебуьссу аьлла. Делан къинхетамаш вайна тӀебиссаре дог дохуш, иштта таханлерчу вай передачехь цхьа Делан гергара воккха вели, эвлаяъ вуьйцур ву вай. Иза мила ву хьуна аьлча, вай шайх имам Навави аьлча вевзаш ву иза. Тахана вай и вийцар бахьана, вай ма-хаъара, дӀадахана хилла долуш долчу, тӀаккха Сирдахь, оцу Шем-махкахь, Дамасканна 60 километр гена йолуш йолуш йолу юрт ю иза, Нава олуш. Цуьнан зерат цигахь Делан мостагӀаша, цигахь болуш болчу ваххабисташа и зерат эккха а эккхийтина, цуьнан каш доха а деш, и сийсазвеш болх лелла. ТӀаккха Дала мукъалахь вай тахана передача дӀайолуш, рузбан дийнахь оцу Мисар шахьарахь, Египтехь бина хилла болуш болчу боцца хьехаме ладугӀур ду вай. Хьехам бинарг мила ву хьуна аьлча, пайхамар цӀийнан ваша, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Мисар шахьарахь, Египтехь муфти хилла а волуш, дукха воккха гӀараваьлла дуьнен чохь, Ӏаламехь гӀараваьлла воккха Ӏелам стаг ву, шайх Ӏали ДжумӀа. Дала мукъалахь, оцу Ӏали ДжумӀан хьехаме ладугӀур ду вай, оцу имам Навави хьокъехь, тӀаккха цуьнан зерат дохадар хьокъехь цо дина хилла долуш долчу къамеле. أول امبارح ضربوا قبر الإمام النووي. Стомара дийнахь имам Нававин каш эккхийтина цара. قبر الإمام النووي الذي كان Иштта имам Нававичун каш дара иза. كان نام سنتين. Имам Навави шина шарахь ша хиъна Ӏаччахь наб бина вара иза. عايز ينام. Шен наб лиъчи, шен агӀо лаьтта тӀе охьа ма ца биллара цо. ينام كده. Ша хиъна Ӏаччахь наб йора цо. وبعد ما ينام يقوم ТӀаккха ша хиъна Ӏаччахь набарх ша самаваьлчи, кхидӀа шен Ӏилман тӀехь болх бора цо. Нахана юккъехь имамийн имам хилла дӀахӀоьттинера иза, шен заман къутбан воккха эвлаяъ хилла дӀахӀоьттинера иза, дуьззина долуш долу беца нур хилла дӀахӀоьттинера иза. Дамаскехь долуш долу, тӀаккха стоьмаш ца даара цо, хӀунда аьлча цунна хезна хиллера, оцу стоьмийн хьокъехь жима шеко ю, уьш даа хьанал хиларехь аьлла, цундела ца диънера цо. ТӀаккха нанас бепиг дой, нанас бепиг яа мехьара цунна, нанас шен кечъелла хилла йолуш йолчу яамах кхачам бора цо. 40 дийнахь цкъа нанас даар дахьара цунна, цуьнах кхачо йора цо. ده بيقولوا عليه مشرك. Оццул хилла волуш волу и воккха Ӏелам стаг, воккха эвлаяъ. Цунна аьлла-кх цара мушрик ву, Делан шиъ вечарах ву, керстаналла дина цо аьлла. И массо а имамийн имам, массо а беца нур хилла ша веана хилла волуш волу. Массо а наха къобалвина хилла волуш волу воккха имам вара иза. 44 шарахь сов барамехь ваьхнера иза. ТӀаккха цуьнан валар муха хиллера хьуна аьлча, Ӏилманга сов тӀе чӀогӀа къахьегар бахьана долуш гӀелвелла, цомгуш хилла кхелхинера иза. Даиманна хӀора дийнахь марха кхобуш вара иза. ТӀаккха имам ШафиӀи мазхӀабехь баьхкина хилла болуш болчу имамийн, тӀаккха 12 дош дара цо цу хьокъехь Ӏилманца цунна хууш. Даиманна Дала хьан мел доцчу дийнахь марха кхобуш, дийнахь-буьйсанна Ӏибадат деш, гӀоттуш, Ӏилман тӀехь къахьегна хилла волуш волу, массо а имамийн имам хилла волуш волу и цуьнан каш эккхийтина-кх цара. АллахӀ Дала тӀаккха хӀаллакбойла уьш. Ша шен мел воьду, ша даиманна шена тӀедожийна дара-кх ша имам Нававичун зерат дар, хӀунда аьлча иза вай Далла тӀебоьду, тӀаккха некъ болун дела, вайний Далла юкъахӀоьттина вара-кх иза. Каш тӀе даьлла а, и нана доккха хаза дитт дара шуна. Шена гира цул тӀаьхьа, тӀаккха жайнашкахьа, каш тӀе дитт далар, Делан баккхийчу гергарчу нахана долуш ду хьуна иза аьлла, иза йоккха билгало ю аьлла гинера шена жайнахь. Дега юккъера, оцу каш юккъера дитт даьллера цуьнан тӀе. Жайнашкахь буьйцуша, тӀаккха МагӀрибера, Мароккара Ӏабдуссалам бин Башиш ву, кхин цхьаъ Индера кхин цхьаъ а вуьйцу. Оцу шина кхаан бен ма вайна хууш хилла долуш долчу дахарехьа каш тӀе дитт даьлла дац. Наха имам Навави каш лардеш гондахьа пенаш доьттина хиллера, жӀаьлех, берзалойх, акхаройх лардеш. Тахана и пен бохийна, каш а дохийна, бакъду, цу тӀехьа дитт дисса-м дисна, цуьнан каш тӀе хьаладаьлла долу. Стомара дийнахь дина цара иза. Уьш дац тӀаккха жоьжахатин жӀаьлеш. Бакълуьйш ву-кх Делан элча, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, шен хьадисехь аьлла волу, хаварижаш жоьжахатин жӀаьлеш ду аьлла. Лераме махкахой, оцу воккхачу Ӏелам стага, оцу имам Навави хьокъехь дина хилла долуш долу къамел хезна вайна. Ша шен мел вогӀу Мисар шахьарера, цунна зерате ца вахча йиш яцара шен боху, хӀунда аьлча, тӀаккха шен доӀанна жоп даларехь а, ша сатуьйсуш Далла тӀе боьдуш болуш болу шен некъ бара иза боху цо. ТӀаккха и цуьнан зерат эккха а эккхийтина, и зулам динарш, уьш жоьжахатин жӀаьлеш муха дац боху, ма бакълийна-кх Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уьш жоьжахатин жӀаьлеш ду аларехь. Оцу къамелан тӀе а доьгӀна, тӀаккха вай хьалхара хаттар вай лераме муфтига Салахь-Хьаьжа хир ду. Салахь-Хьаьжа, хьуна ма хаьара, бусалба нахана ирча кхаъ болуш, и болх лелла, шен махкахь оцу воккхачу велин каш дохош, цуьнан зерат дохош болх бина цара. ТӀаккха Ӏилмано хӀун боху техьа цу кепара Делан гергара нах сийсаз бар, Ӏилмано хӀун боху техьа Делан гергарчу нехан лерам бар? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дала Къуръан чохь боху: بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون. Со мериг со ма валийла хуучунна хаийла, боккъала а шен гергара нах хилар, шайна тӀехь цхьа а кхерам боцуш, я шайша гӀайгӀане хир боцуш. Иза Дала шен гергарчу нахана баккхийтина болу кхаъ бу иза. Уьш гӀайгӀане бийр ма бац ша, уьш кхерор ма бац ша, ладоьгӀийла ма яц церан. ЧӀогӀа ма ю церан шен гергахь йолу меттиг, чӀогӀа ма ду церан шеца долуш долу гергарло. И нах бара уьш боккъала шех тешна а болу, шех кхоьруш болу нах. Кхечанхьа боху Дала: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. ХӀай ийман диллина болуш болу нах, шу кхера шу Делах, шу хила шу Делаца шайн шина йолуш йолу чӀагӀонаш кхочушйина, оцу шайн чӀагӀонашкахь бакълийна болуш болу шен гергарчу нахаца цхьаьна. ТӀаккха цхьаболчу оцу Делан мостагӀаша и Делан гергара нах, уьш къаьсттина даржехь бац ала гӀерташ, уьш массо а, массаьрга дӀакхочу вилаяталла ду иза бохуш хабар дуьйцу цара. Массаьрга дӀакхочуш долуш долу Делан гергара хилар, керист хилар бодан чуьра Дала шех тешар, ийман дилар, серлон чу хьаваккхар, и ду массаьрга дӀакхочуш долу гергарло. Амма оцу нахана юкъера Дала къаста а бина вилаятун хассатун бохуша, къастийна долуш долу шен гергара хилар, нах шен гергара бина Дала, хӀунда Дала Къуръан чохь боху: بسم الله الرحمن الرحيم. وهو يتولى الصالحين. Гергара хуьлуш ву ша, тӀаккха дика нах шен гергара беш ву ша, боху Дала. Цундела нагахь санна уьш къаьсттина Делан гергара нах ца хиллехьара, хӀай ийман диллина болуш болу нах аьлла, массо а ийман диллина болуш болчу нахе шу шех кхера а кхера, وكونوا مع الصادقين аьлла, и садикъинаш юкъера хьа а баьхна, цаьрца цхьаьна хила шу бохур дацара Дала. Цундела и нах Делан гергара нах бу. Делан гергара нах тахана, церан Далла гергахь йолуш йолу меттиг мел лекха йогӀун аьлча, Адхьам кӀант ИбрахӀим, Дела реза хила цунна, Абу Къубайс лам тӀехь лаьтташ волуш, хьалхара кхаа бӀешар чохь хилла болу Делан баккхийчу эвлаяэх эвлая ву иза, салафу салихьчарех ву иза. Делан гергара стагах хӀума дийцахьа аьлла шега аьлча, Делан гергарчу стаг мила вуй, элира бахара Адам кӀант ИбрахӀим, Дела реза хуьлда цунна. ХӀай лам, хьо меттах балахь, аьлла, цо оцу ламанах ког тоьхча, и лам меттах бер ма бара, аьлла, цо олушехь, Абу Къубайс лам меттах белира бахара. ХӀай лам, хьо саца, элира цо, ша мисаллин тоьхна барий хьох тоьхна болу ког, элира цо. И меттах балийтина волуш волу Дела-м хууш ма ву цо и мисаллин тоьхна буйла. ХӀетте а шен цаьрца долу гергарло мел чӀогӀа ду дӀахоуьйтуш Дала, мисаллин цо ког тоьхчи, Дала и лам меттах балийтина хилчи, шен гергарло шен гергарчу нахаца ша мел чӀогӀа латто хьагойту-кх вайна Дала. Цундела хьадисул къудсехь доху, шен, тӀаккха, эвлаяаца мостагӀалла лелийна волуш волу саг, шен эвлаяана цатам йина волуш волу саг, тӀаккха лий аьлла, шена тӀе а озийна, шеца мостагӀалла лелийна волуш волу саг, валийян, шен гергарчу стаг агӀонкахьара, шен гергарчу стаг аьлла хьа а ца олуш Дала, хьалха лий, шеца мостагӀалла лелийна, шеца мостагӀалла лелийна волуш волу саг, валийян, шен гергарчу стаг агӀонкахьара аьлла, цул тӀаьхьа цунах хьакъаста а даш, и хӀун мостагӀалла ду? И хьаьнца тасаделла мостагӀалла ду? فقد آذنته بالحرب аьлла, цунна тӀом дӀакхайкхабо ша, боху Дала. ТӀом Дала дӀакхайкхийна меттиг шиъ бен яц, риба лелош болчу нахана а, процент олу-кх вай цунах. ТӀаккха шен эвлаяаца цунна цатам беш волу стагана мостагӀалла хьедина Дала. И мостагӀалла шеца дуйла хоуьйтуш Дала, и шена тӀе а озийна, цул тӀаьхьа и муьлхачу некъа тӀехь ду хоуьйтуша, оцу шен гергарчу стаг агӀонкахьара аьлла билгалдаьккхина иза. Цо хӀун гойту хьуна аьлчи, шен оцу шен гергарчу нахаца Дала уьш шена мел чӀогӀа беза, и гергарло гойту цо, ткъа цунах хӀун хир ду а гойту цо. Цаьрца мостагӀалла лелош волу стаг, царна цатам беш волуш волу стаг, иза иблиси иблис, тоба ю иза. Цунна цхьа а шеко яц. Иштта оцу Ӏали ЖумӀас ма-аллара, Дела реза хила цунна, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен къамелехьа бакълийна иза, и хавариш бу бохуш болу нах, уьш жоьжахатин жӀаьлеш ду уьш, и хавариш бу бохуш болу нах, уьш дин гена бевлла нах бу уьш. ТӀаккха дин муха гена бевлла аьлчи, оцу Ӏода чуьра пха дӀахестача, и мел гена болу, иштта гена бевлла уьш, тӀаккха динах хьакхалуш хӀумма дац цаьргахь боху маьӀна хуьлу-кх цуьнан. Цундела имам, оцу Делан гергарчу нахах цхьаъ имам Навави ву-кх, Дела реза хила цунна. Дала диканца бекхам бойла цо бусулба динехьа, умматана а цо лаьцна лелош долуш дакъина. Имам Навави мухьаррам беттан юккъехь долуш долчу 10 денош юкъахь дуьнен чу ваьлла иза, 631-гӀа шарахь, хӀижрерахьа. ТӀаккха 45 шарахь бен дуьнен чохь ца ваьхна иза, 666-гӀа шарахь дӀа а кхелхина иза Раджаб баттахь, тӀаккха 24-гӀа буйсанна, кхаарин буйсанна дӀа а кхелхина иза. Имам Навави дуьнен чу ваьлла, иза дуьнен чу валарца дуьнен чохьа цо, тӀаккха цуьнца хьахӀиттина йолуш йолу яккхий белгалонаш муха хилла аьлча, ша жима кӀант волуша, 7 шо кхаьчна а волуш, хьалаиккхина иза цхьана буйсанна, шен дега: «ХӀай са да, — элира цо, — ма доккха нур хӀоьттина-кх вай хӀусамехь. ХӀара нур гой хьуна», — аьлла. «ХӀун нур ду техьа?» — бохуш, дӀай-схьай да а хьоьжура, нах а хьоьжура, это хиира цунна боху, 27-гӀа буйса яра иза, тӀаккха шахӀру Рамадан беттан 27-гӀа буйса яра, Лайлатул-Къадар буйса юйла хиира цунна, шен кӀантана и гиний хиира цунна. Церан тӀарикъат устаз волу шайх Ясин бохуш хилла, Делан гергара стаг. Цунна гӀенах кхоьллина гина хилла иза, наха берашца ловзаш, бераш ницкъ беш шайца ловза бохуш, а цара дӀа а уьдуш, иза багахь доьшуш Къуръан долуш. ТӀаккха цуьнан дега элира цо: «Яра Къуръан деша а, Къуръан Ӏамда а, дин Ӏамда а яра дӀало ахь, хӀокху заман эггара чӀогӀа Ӏилма долуш верг, эггара чӀогӀа суьпа волуш верг, эггара чӀогӀа Делах кхоьруш верг го хьуна шена окху хьан кӀантехь», — элира цо. Иштта ша жима волуш дуьйна схьа Ӏилма Ӏамо а волавелла, цо Ӏилман тӀехь хьегна долуш долу къа даккхий къаш хьегна цо, тӀаккха даккха цунна оцу ша дуьнен чохь яьккхина йолуш йолу заман караматех цхьа карамат ду, оцу 45 шарахь цо динехь вахьабиллина болуш болу болх, и 45 шо цунах тоьар долуш ца хилла-кх, заманал ара волуш хилла-кх иза, карамат хилла-кх иза. ТӀаьхьа ша оцу Димашкъ чохьа, оцу Димашкъ чохь ша дӀахьоьхуш, ша зама йоккхучу хенахь суьпаллий царна гӀараваьлла а хилла иза, тӀаккха денний буйсан чохь цӀа бен хӀума ца юуш, оькъуш хен цӀа бен хи ца молуш, оцу шахьар чохь болуш болу стоьмаш ца бууш, царна цхьа шеко лацаелла. Шеко йоцуш уьш хилчи, аьлла цо, набарна тӀеийзор вара цара ша, аьлла цо. Оцу тайпана шен суьпаллица, шен Делах кхерарца гӀараваьлла а хилла иза. ТӀаьххьара иштта оцу тӀарикъат эвлаяъ ву цуьнга, хьо хьайн махкахь дӀакхалха лууш хьо валахь, хьан хан герга йина хьуна, оцу хьайн махка дӀа а гӀой, дӀакхалха хьо аьлла, цо дӀа а аьлла цуьнга. Иштта новкъа а ваьлла иза, оцу Димашкъ чохь болуш болу шен шайхаш а царна каш тӀе а вахана, цигахь велха а вилхина. Ибн Ӏаттар бохуш мутаӀалим хилла-кх цунна, иштта шен мутаӀалим цхьаьна а волуш, Къудусе а вахана, цигахь зерат дина, юха оцу Нава бохуш йолчу метте хьа а веана, цигахь дегӀах лазар а кхетта, иштта дуьнен чуьра дӀакхелхина-кх имам Навави. Имам Навави цхьаъ а шеко а йоцуш, Делан гергара стаг ву иза, имам ШафиӀин мазхӀаб дӀакхайкхина болуш болчу имамех воккха имам ву иза, цунна дош дохош цхьа имам вац ШафиӀин мазхӀабехь. ТӀаккха оцу тайпана Делан гергара а волуш волу стаг тахана оцу наха цунна зерат тӀехь динарг, иза муьлха бакъонца дина эр дара цара шайша. Муьлха Къуръан аят далор дара цара, муьлха хьадис далор дара цара, муьлха бакъо ялор яра цара шайша бинарчу балхана. Муьлхха а волуш волу бусулба стаг оцунна каш тӀе охьахаар, цу тӀе ког тохар, тӀаккха и сийсаздар хьарам хилла шариӀатехь. Эккхийтар хӀунда дуьйцу ахь? Делан гергара стаг хилар хӀунда дуьйцу ахь? Цара цхьа бахьана далош хила мега, хӀа, иштта дӀа а йохуш, цигахь иштта куфр деш бара уьш, куфр дӀадоккхуш бара шайша аьлла. Иштта шайн боьха Ӏакъидатца цхьа дош далош хила мега цара. Цунна олу вай. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу хьаьжин цӀен гондахь дукха пайхамарш бу-кх дӀабоьхкина. Иза Масжидул Хьарам ду иза. Уьш мичахь бу хиъна элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам. Кхузахь ву яра хьан ваккхар, хӀара маьждиг, тӀехула маьждиг долуш яра мегар вац бохуш, цхьаъ хьан ца ваккхийтина цо. Масжидул Хайф чохь, Минахь долуш долу маьждиг чохь 70 пайхамар ву дӀавоьллина. Мичахь бу хиъна элчанна, Ӏалайхиссалам, хьан ца бахийтина цо уьш. Цунна ша шен заман чохь, тӀаккха иза цунна хаа хууш, Абу Джандал бохуш волчо, Абул Басир бохуш волу асхьаб дӀакхелхича, цунна тӀехула маьждиг дийр дара ша аьлла хьа а веана, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна хаа хууш, цунна тӀехула маьждиг дина. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна шен заман чохь а Делан гергарчунна тӀехула маьждиг дина. Делан гергарчарна тӀехула маьждигаш хилла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату, цунна асхьабаша, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна улле дӀа а хуьйцуш ламазаш дина. ХӀара дукха веза тхуна бохуш. Цара цхьа укашат ву. Кхуза уллехь хӀунда дира ахь аьлча, хӀара дукха веза-кх суна хӀара, элча, Ӏалайхиссалату, кхунна уллехь дан лаьа шена бохуш, цунна улле дӀа а хуьйцуш ламазаш дина, цигахь доӀа дина. Нагахь санна кешнашка зерате вахар дийцахь, Пайхамар, Ӏалайхиссалату, цо кешнашка зерате вахар суннат дина. Цигахь дуьнен чохь болчарна доӀа диний цо аьлла, эхартахь болчарна доӀа диний цо, эхартахь болчарна дина, дуьнен чохь болчарна дина. ХӀунда цо муха аьлла, кешнаш керта а ваьлла: «Насъалуллаха лана ва лакум ал-Ӏафия». Тхайна а, шуна а Ӏалашдар доьху аьлла цо. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цаьрга дӀа а оьцуш, цаьрга хитӀаб а дина, Делера салам-маршалла хийла шуна. Дала мукъ лахь шуна тӀедогӀур ду тхо. Бакъий кешнашка хӀора дийнахь, аьлча, Бакъий кешнашка элча, Ӏалайхиссалату вассалам, сих-сиха воьдуш хилла, сих-сиха зерат деш хилла. ТӀаккха цундела кешнашка зерате вахар суннат ду, Делан гергарчунна тӀехула маьждиг хилар Пайхамар, Ӏалайхиссалам, лорах хьадеана ду, цу чохь ламаз дар Пайхамар, Ӏалайхиссалам, уллехь болу асхьабаш хьадеана ду, царна улле дӀа а хӀоьттина Деле доӀа дар Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна лорах а, цунна асхьабийн лорах хьадеана ду, муьлха мегар дац ала бохкура уьш, муьлхачу меттехь куфралла арадаккха бохкура уьш. Цундела цунна вай олуш дерг иза ду-кх, цхьа а шеко а йоцуша, и болх бина болуш болу нах, Делан мостагӀий ма бу уьш, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна мостагӀий ма бу уьш, Делан гергарчийн мостагӀий ма бу уьш, вай мостагӀий ма бу уьш. Цхьа а шеко а йоцуш. Царна Делан неӀалт ма хилла царна, Делан эгӀазло ма хилла царна, дуьненан а, къематдийнан дакъазло ма хилла царна. Цунна цхьа а шеко ма яц. Тор ма бац олуш толаш ма яц церан, тӀом дӀакхайкхийнарг АллахӀ Дела хилча. Дела реза хила, Салахь-Хьаьжа, къеггина цу хьокъехь хьукма вайна вахьдилларна. ТӀаккха оцу шайх Ӏали Жумаас шен къамелехь ма-аллара, Делан гергара баккхийчу эвлияийн уьш бакъ хилар, церан карамат дайра шен жайнахь олу цо шен къамелехь, оцу тӀе тӀаккха дитт далийтар. ТӀаккха и дитт тӀехулара дохийна, цуьнан бух-м биста цу тӀехь цо ма-аллара Делан къинхетамца. ТӀаккха вайна ма-хаъара, имам Навави Ӏелам нахана хьокъехь тешалла деш, шайхул-ислам ва муфтил-уммати олуш хилла-кх. Бусулба ислам динехь шайх ву иза, доккха дарж ду иза, умматехь муфти ву иза аьлла. ТӀаккха иштта цо вайна ма-хаъара дукха жайнаш дина цо, дукха Ӏилмангахь къахьегна цо. ТӀаккха цуьнан Ӏилма, цуьнан жайнаш ДегӀастан чу а кхаьчна дуьненан Ӏаламе кхачаре терра. Вай баккхий Ӏелам наха цо дина хилла долуш долу Минхьаж, иза дӀа а хьоьхуш, оцу Минхьажан тӀедина долуш долу махьаллаш, уьш ша дӀа а хьоьхуш, вай махкахь совдеха чӀогӀа лерам беш хьавеана волуш волу Ӏелам стаг ву иза. Иштта хьан пурбанца шолгӀа хаттар, хьан хьехамча а волуш волу. ТӀаккха иштта шайх Ахьмад-Хьаьжига, тӀаккха ӀабдулгӀафуран кӀанта, цуьнга дала луур дара суна. ТӀаккха Ахьмад, хьо Шемахь Ӏилма Ӏамийна ву, пайда эцна ву, имам Нававичун зератехь хилла ву. ТӀаккха имам Нававичун жайнаш хьайн дас хьайна хьа а хьехна, махкахь мутаӀеламаш дуккха а дӀахьехна ву. Оцу имам Нававичун Ӏилман макъам, цу Ӏилмангахь хьегна хилла долуш долу къа, хӀумма мазхӀаб чохь цуьнан долуш долу дарж дуьйцуш, иштта ахь хӀума дийча бахьа хетара-кх вайн. Имам Навави, тӀаккха муха стаг хилла аьлча, Дела реза хуьлда цунна, хьалхара хаа дезарг хӀун ду аьлча, Кутубу Таражим олу жайнаш ду вай, шуна массарна а хууш. ТӀаккха таражим бохуш дерг хӀун ду аьлча, вай умматехь хилла болуш болу, Делера салам хуьлда цунна, пайхамарна тӀера охьа, пайхамаран асхьабаш, царна тӀаьхьабаьхкина болу табиӀинаш, атбаӀу табиӀинаш, иштта оха умматехь болуш болу баккхий Ӏелам нах, церан дахар дуьйцуш жайнаш ду уьш. Уьш дуьнен чу болу хенаш ю билгалйоккхуш. Цара Ӏилманца бина болу некъ бу охьабуьллуш. Уьш дӀакхелхина хенаш, уьш дӀакхелхина меттигаш, муьлхачу меттехь дӀакхелхина. Церан хилла болу шайхаш, церан хьехархой милаш хилла, цара Ӏилма хьаьнгара схьаэцна. Церан хилла болу мутаӀеламаш, цара хьайна дӀахьехна, цара милаш кхиийна, и дерриг а охьадуьллуш жайнаш ду уьш. Царна тӀе ца хьаьжча, вайна хӀума хуур ма дац оцу нехан дахарх. И жайнаш дина болу наха, тӀаккха дуьнено къобал а беш, тӀаккха тарих Ӏилма а долуш, хьадис Ӏилма а долуш нах бу уьш. Царех цхьаъ имам Захаби ву, гӀараваьлла Ӏелам стаг, муаррих волуш, мухьаддис волуш. ТӀаккха Тажуддин Субки ву, Дела реза хуьлда царна массарна а. ТӀаккха имам Захабис гулйина жайна ду, тӀаккха Сияр аӀлами нубала олуш. ТӀаккха Тажуддин Субки вай мазхӀабехь воккха Ӏелам стаг ву иза шуна массарна а. ТӀаккха вовшах ву иза. Цо гулйина ТӀабакъатул ШафиӀиятул Кубра олуш жайна ду цуьнан. ТӀаккха вай ШафиӀи мазхӀабехь болуш болу, тӀаккха имам ШафиӀин тӀера охьа ша верг оцу мазхӀабехь мел волу имама, тӀаккха чӀогӀа хаза билгал а воккхуш охьавуьллу цо шен жайна чохь. ТӀаккха оцу имам Нававин цара хӀоттош волу мах хӀун бу аьлча, массара а цунах олуш дерг ду, Шайхул Ислам. Адам хьан къамел ахь а далира иза. Шайхул Ислам вара иза аьлла цара уггар хьалха цунах. Ислам дин чохь шайх дарже хьалакхаьчна стаг ву-кх иза. Иза йоккха макъам ю. Онда дарж ду иза. ТӀаккха Тажуддин Субкис готтур хаза аьлла цунах, Шайхул Имамул Ӏаллама вара иза. Ӏаллама, Ӏилман тӀех Ӏилманча вара иза, имам вара иза, воккха шайх вара иза, Шайхул Ислам вара иза, боху цо цуьнга. Устазул мутааххирина, тӀаьхьа баьхкинчеран, мутааххиринаш боху вай мазхӀабехь хьалхара пхиъ чкъор дӀадаьллачул тӀаьхьа баьхкинарш бу. ТӀаккха Навави шуна массарна а хууш, тӀаккха Салахьас ма-аллара, вай хӀижри хьадолу терахьаца, тӀаккха ворхӀалгӀачу чкъорехь дуьнен чу ваьлла, ворхӀалгӀачу къарнехь, ворхӀалгӀачу векехь дуьнен чу ваьлла иза, цундела мутааххирин лоруш ву иза. Оцу мутааххиринийн устаз ву имам Навави, церан массеран хьехаро ву-кх иза. Цуьнан маьӀна хӀун ду аьлча, цул тӀаьхьа баьхкинарш, ша верг цуьнан къамелан тӀетовжина а ву, цо толуш долчу масъалатехьа цунна тӀаьхьахӀиттина а бу. ТӀаккха устазул мутааххирина ву иза, хьуджжатуллахӀи Ӏала лахьикъин. Къематде кхаччалц схьабогӀуш болчу нахана хьуджжат долуш, тӀетовжийла йолуш, тӀаккха цуьнан къамел бух болуш, доказательство долуш стаг ву-кх иза, муьлххачу масъалатехь. ТӀаккха цул совнаха ад-даӀи ила, чӀогӀа къамел тӀаьхьара тӀе аьлларг, ад-даӀи кхойкхуш хилларг ву иза нахе, ила сабили ас-салифин. И дуккха хьалаца дезарг. Пайхамар, Делан салам, пайхамар асхьабийн некъе кхайкхинарг ву иза. Иза мубтадиӀ вац. ТӀаккха цхьаъ а цо шариӀатехь ца мегаш долу цхьанна меттехь аьлла дац Нававис. Ша дӀадеш долу къамел фикъхӀунах связан далахь, фикъхӀунах хӀоттал далахь, хьадисах хӀоттал далахь, тарихах хӀоттал далахь, лугӀатах хӀоттал далахь, тасаввуфах хӀоттал далахь, бух болуш, мухьаккъикъ волуш, мудаккъикъ волуш стаг ву-кх иза. АхӀлу тахькъикъ. Цуьнан маьӀна хӀун ду аьлча, ша охьадуьллуш долу масъалат Ӏилманца охьадуьллуш. Цуьнан далил далош. Цуьнан Ӏиллат, цуьнан бахьана далош бен хӀума охьадуьллуш дац Нававичо. Цундела Делан тӀаьхьа баьхкинарш, къематде кхаччалца цунна тӀаьхьахӀиттахь, цуьнан жайнаш охьадоьшахь, оцу пайхамаран некъ, асхьабийн некъ бен цо кхин буьйцур бац царна боху маьӀна ду цуьнан. Шегара дуьйцуш хӀума дац. И Дала боху, пайхамар боху, Делан салам хуьлда цунна, асхьабаш боху, табиӀинаш боху, и чӀагӀдеш, и къагош, цу тӀе хи доьжуш веара Навави, Дела реза хуьлда цунна. Цул совнаха имам Навави мила ву аьлча, ТӀаккха вай мазхӀаб, шафиӀи мазхӀаб, диъ мазхӀаб, цхьа мазхӀаб ду шун массарна хууш. ТӀаккха вай мазхӀабехь таждид бохуш хӀума лелла. Таждид боху хӀун ду аьлча, и мазхӀаб схьадогӀучу заман чохь и мазхӀаб чӀагӀдеш, кхин къагош, тӀаккха кхин хаза деш хӀума лелла. Цхьана заман чохь имам ГӀазали, Дела реза хуьлда цунна, изий, Абу Исхьакъ Ширази, и шиъ хӀоьттина и мазхӀаб къагош, и мазхӀаб кхин чӀагӀдеш. И шиъ Нававил жимма хьалха хилла ву и шиъ. ТӀаккха и шиъ, тӀаккха Нававис дукха шархьаш дина, дукха болх бина цу шиннан жайнаш тӀехь. Дацдеш, тӀаккха Абу Исхьакъ Ширазис гулдина долу оцу МухӀаззаб бохуш долу жайна шу массарна хууш, тӀаккха цунна шархь дина Нававичо МажмуӀ бохуш долу жайна. И МажмуӀ бохуш долу жайна оцу дуьнен чохь коьрта жайна лоруш ду, диъ мазхӀабана шен чохь фатва долуш. Оцу РафиӀи бохуш волу стага, тӀаккха массарна хууш воккха имам ШафиӀи мазхӀабехь. Имам РафиӀи, имам Навави ворхӀалгӀачу векахь хӀара шиъ хӀоьттина и мазхӀаб къагош, чӀагӀдеш, таждид олу цунах. Хьалхара Абу Исхьакъ Ширази хӀоьттина, имам ГӀазали. Цул тӀаьхьа имам РафиӀи, Навави шиъ веана. И мазхӀаб къагош, чӀагӀдеш. Царал тӀаьхьа веанарг Ибн Хьажар ХӀайтами, тӀаккха Шамсуддин Рамли, и шиъ ву. Иштта и мазхӀаб къагош, тадеш схьабаьхкинчарна юкъахь имам Навави, РафиӀи шиъ ву-кх ворхӀалгӀачу векахь и мазхӀаб тадинарг, чӀагӀдинарг. Цул совнаха имам Навави стенца схьакъаьсташ ву оцу вай мазхӀаб чохь? Цо Минхьаж бохуш долу жайна, шуна массарна хууш, РафиӀичун Мухьаррар бохуш долу жайна ду цо дастинарг. И жайна цо дастдеш заман чохь цо охьаехкина истилахьаташ олу цунах, цо йоьхкина терминаш, тӀаккха иза онда болх бу. ТӀаккха и терминаш кхетта волу стагана Минхьаж кхета, Михьал кхета, оцу фикъхӀунгахь долуш долу, тӀаккха и масалаш схьадаста, царна тӀе кхиа доккха гӀо ду иза, цо охьадиллинарг. ТӀаккха имам Навави хьакъехь аьлла-кх цара, имам Навави мича дарже кхаьчнера? Имам Навави хьавар ва ШафиӀи мазхӀаб чохь болуш болу мужтахӀидунаш бекъна бу уьш, мужтахӀиду таржихь олуш цхьа дарж ду. Цу маьӀна хӀун ду аьлча, имам ШафиӀичун ши къовл, ши дош схьадагӀахь цхьана масъалатехь, оцу шиннах хӀара чӀогӀа ду аьлла тола йиш йолуш. Оцу дарже кхаьчна стаг ву иза. Цунах терра оцу имам ШафиӀи заманахь хилла, цуьнан мутаӀеламаш хилла, царел жима тӀаьхьа баьхкина асхьабаш олуш болу нах, ШафиӀи асхьабаш бу уьш, цуьнан мутаӀеламаш. Церан ши некъ боху масъалатехь, ши ваджхӀ олу цунах. И шиъ Нававис хӀара чӀогӀа бу далилехьара, кхунна далил чӀогӀа ду, хӀара Делан каламан гергахь бу хӀара некъ. СубхьанахӀу ва таӀала, хӀара ШафиӀичун дош Делан Къуръан аятан гергахь ду, я пайхамаран хьадисан гергахь ду олий, Нававичо чӀагӀдиннарг уммато хьалавоцуш ду-кх. Оццул лекхара дарж ду-кх цуьнгахь. Имам ШафиӀичун ши къовл далахь, оцу масъалатехь кхоъ далахь, бен дац, царех хӀара чӀогӀа ду аьлча цо хьалавоцуш ду-кх вай. Вай мазхӀабехь цхьа а шеко йоцуш. Цунах терра оцу асхьабаш, оцу ШафиӀи мутаӀеламаш къовсанера масъалатехь, цига хьабеана ши некъ балахь, кхо некъ балахь, биъ балахь, бен дац, Нававичо хӀара некъ чӀогӀа бу аьлла чекхдаьлла ду-кх иза. Оццул чӀогӀа лекхарчу макъамехь стаг ву иза. РафиӀи иштта шен заманахь Навави санна и мазхӀаб таждид олу цунах, и чӀагӀдеш, тадеш веана ву, и РафиӀ Навави къовсавелча, Навави толош ву-кх. И шиъ къовсавелчу меттехь Нававис толинарг схьалаца аьлла-кх вайга. Оццул лекхара макъам ю оцу стага. Дела реза хуьлда цунна. Цул совнаха Навави мила ву аьлча, Ӏеламнаха цунна аьлларг хӀун ду? Факъихул мухьаддисин ву иза. ТӀаккха ва мухьаддисул фукъахӀа ву иза. Иза и дарж атта хуьлуш дац. ТӀаккха цу маьӀна хӀун ду аьлча, оцу мухьаддисунаш юкъехь хьадис Ӏилман да ву иза, шуна массарна а хууш. Царна юкъехь факъихӀ ву иза. Цу маьӀна хӀун ду аьлча, хьадис Ӏилман чохь долуш долу хьукм, фикъхӀунах хӀоттаделла хьукм хьадаккха хууш стаг ву иза. Цул совнаха мухьаддисул фукъахӀа аьлла, фукъахӀаш вай ма хаъара, шариӀат дай бу уьш, царна юкъехь хьадис Ӏилманга тӀаккха лекхарчу макъаме кхаьчна стаг ву иза. ХӀунда аьлча цо оцу шен жайнашкахь цо хьадис Ӏилман тӀехь цо беш болу болх тасхьихь, тахьсин, тадӀиф олуш ду, шу массарна а хууш. И хьадис сахьихь ду, и хьадис хьасан ду, и хьадис даӀиф ду олуш долу даржа, иза массаьргахь дац. Оцу дарже имам Навави кхаьчна. Имам Навави сахьихь ду аьлла хьадис и къовсуш дац. Ва сахьахь имам Нававис сахьихь дина и шен Ровзат чохь, Шархь МухӀаззаб хьадалдо. Цо аьллачул тӀаьхьа, Нававичо дина долу, цӀан дина долу хьадис, цо достоверно долу хьадис, и нийса дац олуш цхьа стаг вац. Нававичо аьллий, массара хьалоцуш ду иза. Оццул чӀогӀа Дала Ӏилма делла стаг хилла иза. Цунна Минхьаж бохуш долу жайнан дукха шархьаш дина. Мухтасарат юкъехь Минхьаж санна шен шархьаш долу жайна атта хуьлуш дац. Царех вайн цӀа кхаьчнарг, вай цӀахь вай Ӏеламнаха лелош дерг Маьхьаллиш ду вай. Имам, Дела реза хуьлда, Маьхьалличо бина болу болх, хаза болх бу оцу тӀехь. ТӀаккха иштта Рамлис болх бина оцу тӀехь, шен Нихаятул Мухьтаж, Ибн Хьаджар ХӀайтамис болх бина, Тухьфатул, тӀаккха Мухьтаж тӀехь. Цо оцу тӀехь, тӀаккха Рамлиса оцу имам Нававичун таржама еш цо аьлла цунна хьакъехь, и мила вара аьлча аьлла цо. И хьавар Шайхул-Ислам била низаъ аьлла цо. Шайхул-Ислам вац аьлла къовсуш стаг воцуш, массара а мукӀало а дина, Шайхул-Ислам ву аьлла стаг вара иза боху. Баракатул анам, оха Делан халкъана беркат шех схьадолуш вара иза, била дифаъ, и духатоха стаг вацара. ХӀа, Нававис схьадолуш беркат дац олуш стаг воцуш, массо а, тӀаккха уммат чохь болуш болу бусалба наха, тӀаккха къобал а вина, тӀаккха адамийн, халкъийн беркат дара иза. Ал-Къутбу Раббани боху цо, Деле виллина воккха къутб дарже кхаьчна овлия вара иза боху цо. Ал-Ӏалиму Самадани. Самадани боху Делан цӀе ю Самад. Оцу Деле виллина, Самад бохуш Делан цӀаре виллина воккха Ӏелам стаг вара иза. Иттафакъа, барт бахара хьуна боху цо, Ӏала джалалатихи, и сийлахь хиларна тӀехь. Цуьнгахь долуш долу Делах кхерар, цуьнгахь хила долу Ӏилма, цуьнгахь хила долу къонахчалла, иштта ягар массо а чу а лаьцна цо, ахӀлул хилафи вал вифакъ. Вайца вифакъехь, вайца масъалатехь там беш берш, вайца бертахь берш, вайца масъалат къовсуш берш, ша верг Навави хьахийчу меттехь куьйгаш хьалаайдеш вара хьуна боху цо. Оццул оцу баккхийчу Ӏеламнаха шайна мах хадийна, цуьнан Ӏилман макъаман дӀахӀоттийна стаг ву имам Навави. Цунна зерате воьдуш волу стаг-м, цунна зератах эхь хеташ, цунна тӀе ваха эхь хеташ, цуьнгахь хила долу Делах кхерар, тӀаккха цуьнгахь хила йолу Ӏилман макъам, цо хьегна долу къа, иштта лелла бусалба нах, дика нах. Оцу зерате дахча, и зерат шайн къобал хуьлухьара бохуш са а туьйсуш, оцу имам Нававин беркат а лоьхуш, цигахь деш долчу доӀанна жоп дале са а туьйсуш, тӀаккха оцу Нававин Ӏилманах Ӏилма кхочур дацара техь, цуьнгахь хила долу Делах кхерарах, дуьнен дитарах хӀума кхочур дацара техь бохуш лелла дика нах. ТӀаккха бохамца ца лелла. Цул совнаха имам Навави хьакъехь имам Захабис боху, шен устазо элира шега: имам Нававех кхоъ дарж дара хьуна. Царех цхьа дарж стагехь хилча, хьо эмкал тӀе а хаийна, цунна зерате ваххал даккхий даржех кхо дарж дара хьуна цо боху. Уьш хӀун дара боху? Хьалхарниг Ӏилма дара цуьнгахь, Ӏелам стаг вара хьуна аьлла-кх. Захабис дуьйцу, шен устазо элира, Захаби устаз Навави мутаӀелим ву. Захаби мила ву? Навави мутаӀелим, мутаӀелим ву-кх. Шен устазо элира шега: имам Нававех кхо дарж дара хьуна, царех цхьа дарж шегахь хилча, оцу стагана нах зерате а лела, тӀе зерате а лела безаш дарж дара уьш. Хьалхарниг Ӏилма дара цуьнгахь, Ӏелам стаг вара иза. Ӏилма хилча тоьуш ма ду зерате ваха. ШолгӀа дерг хӀун дара аьлча, Делах кхерар, дуьне дитар. Оццул дӀатесна вара и дуьне. Иза доккха, овлия аьлла ду иза уже. Вилаят ду иза. Цуьнгахь долуш долу вилаят дуьхьа зерате воьду хьо. КхоалгӀа дерг хӀун дара аьлча, ал-амру бил-маъруф ва нахью Ӏанил мункар. Дика хӀума де нахе, вониг ма де олуш. Иза онда иман, къонахалла еш хӀума ду. Къонах вара хьуна боху маьӀна ду цунна. Иштта шен лакхара мах хадийна. И хьахорца беркат оьцуш стаг ву имам Навави. ТӀаккха Дала везначарех, цунна тӀаьхьадаьхначарех дойла вай. ХӀинца вай лераме беркате хьаша вайца связе ваьллачух тера ду. Ассаламу Ӏалайкум, фадилату дуктур Тавфикъ. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يا أهلا بكم. يا أهلا وسهلا، مرحبا. Марша догӀийла шу. Лераме шайх, «Ислам дахар» аьлла цӀе йолуш хила йолуш йолчу передаче марша вогӀийла хьо, Грозный аьлла цӀе йолчу пачхьалкхан телевидение передачехь. Лераме доктор, тхо тахана цхьаьна вовшахкхетта нохчийн къоман мехкан лераме муфти Салах-Хьаьжи цхьаьна, тӀаккха Ӏелам нахаца шен махкахьа, ахьа хьан дас кхиъна хилла болуш болу, гӀазотехь декъала хилла волу, шен заманан коьрта Ӏелам стаг волуш, воккха имам волуш волу, хьан дас Ӏамийна болуш болу Ӏелам нах тахана хӀокхахь вовшахкхетта бу студехьа, хӀокху передачехьа. Тхан тхо вовшахкхетар бахьана хӀун ду аьлча, тхайн имам Нававис болуш болу безам гучубоккхуша, цуьнан гӀоьнча а хилла тахана шен махкахьа хилла болуш болу эвлаяаш тӀехӀиттина. Вовшахкхетта ду тхо тахана тхайн безам гучубоккхуш. ТӀаккха тхуна луур дара ахь ала, ахь мах хадабан, имам Нававичунна зерата дохийна хилла болуш болу наха бина хилла болуш болчу балхана эвлаяийн эла вара иза, воккха эвлаяъ, воккха Ӏелам стаг вара иза. ХӀун олу ахь цу хьокъехь, ахь къамел дан лаара тхуна. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. Ӏаламаш кхиош, кхобуш волчу АллахӀ Далла бу хастам, Делера хаза хила долуш долу салават, салам, маршалла хуьлда Делан элчанна. Массарна хууш ду-кх, хьулделла доцуш, Ӏилма Ӏамош болчарна массарна имам Навави мила ву. ТӀаккха цуьнан ийман, Делах кхерар, массо а агӀор дикачу хӀуманна тӀехь иза Дала хьарам дина долчух а ларлуш хилар. مجدد مذهب الإمام الشافعي. 631-гӀа шарахь бусалбанех терахьца дуьнен чу ваьлла ву иза. Имам ШафиӀи мазхӀаб чӀагӀдеш, карладоккхуш хаза деш веана ву иза. أبناء العالم الإسلامي واهتموا بزيارته. Дуьненан Ӏаламера дуккха а бусалба нах цуьнан зерате бахка а баьхкина. أصلا ليس هناك قبر Ткъа имам Нававичун каш, тахана цуьнан маьӀна дац хьуна, иштта кхидӀа долу кешнаш, кхидӀа долу зераташ санна чӀагӀдина кечдина дацара цуьнан иза. Цара доккхуш долуш долу бахьана, масала, кхечу эвлаяийн зераташна хьокъехь долуш долу онда чӀогӀа кечдина хаза зерат ду аьлла, и доккхуш дан бахьана имам Нававичун каш хьокъехь дацара хьуна цигахь боху, хӀунда аьлча цуьнан каш дукха цхьа оьзда каш дара иза. Кийра гатбелла ца лалуш, хьере хилла кхуьш и нах, имам Навави массо а маьӀӀера нах, Ӏелам нах, дика нах хьа а богӀуш, дуьненан Ӏаламера оцу имам Нававичун кашанца зерат деш ла ца луш, хьаха ю цара гучуяьккхинарг. Имам Навави дуьнен чохь 44 шарахь иштта барамехь ваьхна иза, шен Ӏилманца, тӀаккха исламский библиотека шен Ӏилманца хьалавизза цо. Ша дина хилла долуш долу диканашца, шен Ӏилман беркаташца. Хаттар до вай, хӀун бахьана ду техьа оцу зуламхошка цуьнан макъам, цуьнан зерат, уьш эккхо тӀебигнарг, хӀунда дайтина техьа цаьрга, хӀун хьал дара техьа и? Цу кепара ирча, тӀаккха вон болх цара бар бахьана хӀун дара техьа? Делан дин хьаха яра хьуна цара лелош ерг, ислам дин хьаха яра хьуна цара лелош ерг. هؤلاء الذين لم يتركوا، طبعا، أئمتهم في مملكة السعودية. Оцу ваххабистийн аимматаш, церан имамаш, Саудовский Аравехь болуш болу. Пайхамар асхьабий, пайхамар тӀаьхьенах болуш хилла болуш болчу нехан зерат, цуьнан билгалонаш дӀаяьхний бен дитина ма дац цара. Делан элчан тӀаьхьенна а, цуьнан доьзалца а хьаха лаьцна цара, Делан гергарчу эвлаяашца а хьаха лаьцна цара. Уьш коьчаллаш ю хьуна хӀокху АллахӀан дин мостагӀийн керахь, цара шайн луучу кепара дӀасахьийзош, цаьргахула Делан динна, ислам динна дуьхьал тӀом беш, цара использовать деш коьчаллаш ю хьуна уьш. Оцу наха 4 шарахь дукха чӀогӀа а, шога а и тӀом шайн махкахь дӀабоьдуш болуш хӀун пайда бина цара? Америкин, тӀаккха жуьгтийн пачхьалкхе юкъа царна гӀо деш, тӀаккха ислам дин дуьхьала тӀом беш, Америка жуьгтийн пачхьалкх ю, тӀаккха и тилбелла нах Ӏеха а беш, церан куьйгахула. Имам Навави оцу Шемахь хилла болуш болчу дикачу нахах цхьа билгало ю иза. Ӏилманна, Делах кхоьруш хьабаьхкина болуш болчу нахах цхьа билгало ю иза. Имам Навави девзаш ма ду Дамаскахь ша вехачу заман чохь, тӀаккха Дамаскера стоьмаш бууш ца хилла цо, хӀунда аьлча цхьа сагӀина вакъф дина дӀабелла бу аьлла, цхьа шеко йолун дела бууш ца хилла цо. Шен, тӀаккха нанас, дас кечдина хилла долуш долу даар цунна хьадохьуш хилла, цара делларг бен дууш ца хилла цо. Амма Дамаскехь хилла йолуш йолу, тӀаккха стоьмийн баьшмашкара стом цо бууш ца хилла, хӀунда аьлча цунна хезна хилла, уьш вакъф дина сагӀина, тӀаккха цхьана пайда дӀаделла стоьмаш ду уьш аьлла. И ву-кх и Делан гергара стаг, Делах кхоьруш. ТӀаккха хӀун ду техьа цаьрга цуьнан зерат дохадайтинарг, хӀун бахьана ду техьа? ХӀой, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Бакъи ровзатан уллера кечдинчу зерат ца дина цо? МуӀаз ибн Джабал олучу асхьабега ца аьлла пайхамара, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, хӀара шо дӀадаьлчи, МуӀаз, вайшиъ кхин вовшах ца кхетар лакха хьуна. Ша дог догӀуш ву, сатесна ву хьуна шен маьждиге, шен каш тӀе хьо хӀоттар. Делан Элчано МуӀаз боху шен асхьабега деха дина-кх шен каш тӀе вар. Оцу наха хӀун олу тӀаккха, пайхамар каш тӀе даха нийят долуш, вай каш тӀе дахча, вай къубуриюнаш олу, кешнашна Ӏибадат деш хила долуш долу нах олу цара вайх. Пайхамараллин билгалонаш дӀаяьхна цара Макки чуьра. Бакъиъ кешнашкара, Мадинатера дикачу нехан билгалонаш дӀаяьхна цара. Абу Айюб ал-Ансари сийлахь асхьабин хӀусам, тӀаккха ламазан цӀано еш йолу меттиге хийцина цара цуьнах. Пайхамарна дуьхьал тӀом бина хилла болуш болу жуьгтий, церан билгалонаш цигахь йитина цара. ТӀаккха пайхамараллин билгалонаш, и дуьнен чу ваьлла хӀусам, кхин и тайпа хӀумаш дӀадаьхна цара, жуьгтий балхана Ӏалашо а еш. Уьш цхьана адамаца тӀом беш бац шуна, уьш шайн нах ислам дин дуьхьал тӀом беш нах бу шуна уьш. Оцу мазхӀабан дуьхьал тӀом беш нах бу уьш, и мазхӀаб ду иза, и некъ бу иза, Делан элчан тӀаьхьавазаре кхойкхуш болу. Делан элча, саллаллаху, сийлахь веш, хӀо дин, бусулба дин билгалонаш езаш, сийлахь еш хила долуш долчу мазхӀабан дуьхьал тӀом беш бу уьш. Вай тахана кхаъ ду церан чаккхе герга хилар, церан бух дӀаберг хилар. ХӀунда аьлча Дала ма-аьлла къудсий долчу хьадисехьа, шен эвлаяашца мостагӀалла лелош верг ша царна дуьхьал тӀом кхайкхабо аьлла. Селхана шен да шахӀид Мухьаммад Сайд Рамадан БутӀи, 53 стаг шеца цхьаьна а волуш, вийна цара оцу маьждиг чохь. Уьш КаӀб ибн Ашрафи, КаӀб ибн Асад тӀаьхьенах болуш болу нах бу хьуна уьш, пайхамар замангахь цуьнан мостагӀий хилла болу. Бусулба динан мостагӀий бу уьш. Церан герзаш жуьгташкара хьадеана ду хьуна Америко, тӀаккха Германис, Францис, цара гӀо деш вовшахтоьхна герз ду церан. Буса ислам динца цхьа а гергарло юкъаметтиг а яц шуна церан. Бусулба дин цӀарца, бусулба дин дуьхьал тӀом беш бу уьш. Тахана Нохчийн Республикан баркалла олу ша. Тахана имам Нававис гӀайгӀа а хилла. Шайн куьйгаш хьалаайдайша тахана АллахӀ Деле доӀа деш, шен махканна гӀо де алий, имам Нававина гӀо де алий, бусулба дин исламан гӀо де алий. Делан мостагӀашна тӀехь шен махкана дуьхьал тӀом беш болу. Тахана вай синтеме ду-кх, Дала мукъалахь, тешна ду вай, малайкаша шайн тӀемаш Шема тӀехула даржийна ду аьлла. Шам мохк, пайхамар ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ Дала тӀелаьцна шена. ВаллахӀи, дуй биъ ма боху ша, тахана Шем махканна дуьхьал даьлла хилла долуш долу мостагӀалла, хӀо дуьнен чохь уггара йоккха йолуш йолчу пачхьалкхина и мостагӀалла дуьхьал даьлла хилчи, и йоккха пачхьалкх йоьхна дӀайийр ма яра. Бакъду, АллахӀ Делан Ӏуналла оцу Шем махканна тӀехь лаьтташ хилар бахьана долуш Ӏалаш еш ю-кх иза. Тахана вай вежаршна баркалла олу вай, вай доттагӀашна баркалла олу вай. Тахана тхоьца дӀахӀиттина хилла болу, тхоьца ойла а йоцуш дӀахӀиттина болуш вежаршна массарна баркалла олу ша. ХӀунда аьлча уьш ша бакъонах тасабелла болун дела, бакъонна тӀехь хӀоьттина болун дела, иштта тӀаккха Росси пачхьалкхо а тахана Шем махкана деш хилла долуш долчу накъосталлина, тӀаккха баркалла олу шаьш, хӀунда аьлча шайгахь боккха бала а, сингаттам болчу хенахь уьш тӀехӀиттина дела. Тхан лазамаш, тӀаккха тхуна хуьлуш долуш долу зенаш, и ма-дарра дийцчи, тӀаккха дикачу нахаца кхайкхина долуш долу мостагӀалла ду хьуна, Ӏелам нах бойуш, тӀаккха дика нах бойуш, тӀаккха тхан Шем махкара дуккха адамаш махкара догӀуш, Делан хьурмате долуш долу хӀуманаш церан сий дойуш. ТӀаккха уьш махках а баьхна, хаза несан чӀогӀа оцу наха сий дойуш. Имам Навави ша цхьа а бусулба дин билгало ю-кх иза. Цхьа адам хилла ца Ӏа иза. Цуьнан каш ишар деш билгало ю хьуна бусулба динехь хьурмате долуш долчу хӀумане. Тахана ша баккъалла баркалла олу хӀокху передачехь вовшахкхетта. ТӀаккха имам Навави хьехош, цуьнан сий деш, цуьнан лерам беш, беркате йолу мажлисехь шу вовшахкхетарна. Дала диканца бекхам бойла шуна массарна а. Тахана юха а шайн дехар ду шега, иштта Шем махкана машар, паргӀат доьхуш, ислам дин гӀо доьхуш, имама Навави толавар доьхуш, АллахӀ Деле ши куьг айдар доьхуш, кхин дӀатеттина доцуш, АллахӀ Дала сиханца бекхам бойла оцу нахана. Дала диканца бекхам бойла шуна а тахана вовшахкхетарна. Баркалла хьуна, Дела реза хуьлда, Дала диканца бекхам бойла хьуна, лераме доктор, ахь беркате хаза хилла долуш долу сийлахь деза къамел тхуна тахана ахь дар бахьана долуш, и къамел тхуна совгӀат дина ахь даларна, имам Нававина тӀе а хӀоьттина, цуьнан гӀоьнча а хилла, хӀара беркате къамел ахь дарна, Дела реза хила хьуна. Ас оха а массара а чӀагӀо йо хьуна кху чохь долуш долу мутаӀеламаш, тӀаккха ахь Ӏамийна болу мутаӀеламаш. Хьан дас, тӀаккха гӀазотехь декъала хилла волу шахӀид БутӀис кхайкхина, Ӏамийна хилла болуш болу, кху чохь болуш болу мутаӀеламаш, Ӏелам нах, кхидӀа болуш болчу Ӏелам нах Ӏамийна болуш болу мутаӀеламаш, Шем махкахь аша тхуна хьехна хилла долуш долчу Ӏилман тӀехь кху тӀехь тхо дӀагӀур долуш ду хьуна, Дала мукъ лахь, хӀунда аьлча аша тхуна Ӏамийна Ӏилма тхан дайша вахьдеана, тхан дикачу наха, тхан эвлаяаша тхуна хьадеана хилла долуш долу Ӏилманаш дара уьш. Цу тӀехь тхо дӀагӀур долуш ду хьуна, Дала мукъ лахь, Дела реза хила хьуна. Оха дехар доккху хьоьга, тхуна хьо цигахь волуш нохчийн махканна, пайхамар умматанна ахьа доӀа дар дехар до оха хьоьга. Даиманна тхо Дала мукъ лахь тхайн дегнашца, тхайн синошца, тхайн ойланашца, тхайн бӀаьргара долуш долу хишца шуьца цхьаьний ду кхунна тхо. АллахӀ Деле кест болу толам боьху-кх оха, беркате хила долуш долчу Шема латтанна, и Шема латта ду-кх иза, АллахӀ Дала шен пайхамарна ша Ӏалаш дийр дуьхьа тӀелаьцна хила долуш долу латта дара иза. ТӀаккха тхоьгара баркалла, маршалла ду хьуна а, Шемахь хила болуш болчу Ӏелам нахана, Дала диканца бекхам бойла хьуна. Шуна массарна а бойла диканца бекхам. Шегара салам-маршалла ду-кх, тӀаккха шен ахӀлун, тӀаккха мутаӀелимашна, Ӏелам нахана, тӀаккха тешаме хила дӀахӀиттина болуш болу нах бу-кх уьш, тӀаккха шен дас Ӏама а бина, БутӀис шахӀид хилла волуш волу, кхелхина волу массо а вежаршка, тӀаккха салам-маршалла ду-кх шен. АллахӀ Деле доьху ша шуна беркат дар. Хазне санна чӀогӀа лара лору ша, баркалла олу ша, тӀаккха лераме хила волуш волчу муфтийна, тӀаккха лераме хила волуш волчу паччахьна. Дала диканца бекхам бойла, тӀаккха хӀокху чохь вай тахана хьошалгӀахь болуш болу вайн Ӏелам нах, тӀаккха оцу Тавфикъе мутаӀелимаш хилларш а бу. ТӀаккха цуьнан мутаӀелимаш ца хиллехь, цуьнан ден Дала декъала войла иза, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан. ТӀаккха имам шайх Мухьаммад Саид Рамадан ал-БутӀи, тӀаккха иштта цара вайга хьакхайкхош долуш долу хӀума вайна хези. И нах, церан хьагӀ ю хӀокху бусулба динца. Церан цабезам бу хӀокху бусулба динца. ХӀокху бусулба дин кхайкхош хьабаьхкина хила болуш болу Делан гергара эвлаяаш, царах цхьаъ имам Навави ву. Оцу имам Нававичун зерате богӀуш хила болуш болчу нехаца хьагӀ ю церан, боху цо. Дала диканца бекхам бойла, Дала мукъ лахь сатуьйсу вай оцу къамелах, хӀара къамел дӀахьош хила болуш болчу, вай махкахь, вай махкал арахьа болчу массо а бусулба наха пайда оьцур бу аьлла. ТӀаккха, муфти, хьан пурбанца оцу къамелан тӀе вай хаттара хьан хьехамча а волчу, тӀаккха Шема махкара, вай махка хьа а веана, вай хьуьжаршкахьа хьоьхуш хила волуш волчу, тӀаккха шайх Малик ДаӀбулан хаттар дан лаьа суна шу пурбанца. Марша вогӀийла тхуна, дукха везаш волу сийлахь шайх Малик. Шо сов барам нохчийн махкахь Ӏаш ву хьо, тӀаккха Шема махкахь доьшуш долчу заман чохь а тхуна цигахь вевзина вара хьо. ТӀаккха тхуна ахь билгалдан лаьара-кх, Шема махкахь болуш болчу Ӏелам наха, шайхаша имам Нававичун лерам муха бора цара, имам Нававичун зерата муха лерам бора цара. ТӀаккха ахь хӀун аьлла муха мах хадор бара ахьа, Шема махкахь имам Нававичун зерат оьккхуьйтуш бина хила болуш болчу балхана, тӀаккха нохчийн махкахь болу цхьаболу кегий нах тахана оцу харц хилла шу ойланашех Ӏехалуш лелаш бу, царна хӀун хьехар дийр дара? الذين ينخدعون ببعض الأفكار الخارجية. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. شكرا جزيلا، أخي آدم. Дела реза хуьлда хьуна, сан ваша Адам, сийлахь муфти, хьуна Дела реза хуьлда, сийлахь дешна нах, Ӏелам нах. طبعا نحن مجلسنا الآن هو الحديث عن الإمام النووي. Тахана вай вовшахкхетар имам Нававица вовшахкхетар ду вай, тахана вай мел дукха цунна диканаш дийцара. نحيط بهذا الإمام. Цунна хьакъ долуш кхачаме дийцалур дац вайга, хӀунда аьлча боккха хӀорда Ӏелам стаг вара иза. عندما كان عمره 10 سنوات، 10 шо хан йолчу хенахь, имам Нававичун, Дела реза хуьлда цунна, берашах идара иза, цара ца ловзара и, Къуръан деша лелара иза. Цхьана Ӏелам стагана гира, оккхул 10 шо бен доццушехь, оцу берашца ловза шовкъ а йоцуш, тӀаккха цара иза гича, цунна да волчу дӀа а вигина, оцу Ӏелам стага элира: «ХӀара кӀант Ӏилман дӀахьовзийо ахь», аьлла. ТӀаккха иштта оцу Ӏелам стага шега ма-аллара, имам Навави дас, и имам Навави Дамаске вахийтира цо Ӏилма Ӏамадан. 10 шо хан йолчу хенахь волавелира Къуръан Ӏамадан, фикъхӀ Ӏамадан. ГӀаравелира имам Навави Делах кхерарца, хӀара дуьне дӀатассарца. Иштта гӀаравелира иза Ӏилман тӀехь сутара хиларца. ЧӀогӀа сутара вара иза. Ӏилма лахар, Ӏелам нахе ладогӀар, фикъхӀ Ӏилмангахь, хьадис Ӏилмангахь, массо а Ӏилмаш лахар тӀехь чӀогӀа сутара валарах гӀаравелира. КӀорга Ӏелам стаг хиларах гӀаравелира хьуна и имам Навави. ТӀаккха цо жайнаш дукха дарца гӀаравелира иза. Сирехь тхо, тхан Ӏелим нах, тхан хьехархой, тхан мутаӀеламаш, тхо цунна зерате доьлхучу хенахь, тхо доьлхучу заман чохь, тхо дацара хьуна, ци тӀулгашна зерате доьлхуш дацара тхо, я ци латтана зерате доьлхуш дацара хьуна тхо. Тхо цига дахар бахьана хӀун дара аьлча, цига дӀавоьллина хилла волу и сийлахь волу имам, цунна зерате доьлхуш дара хьуна. Валлахи, цига дахарца тхан нийят чӀагӀ ма лара хьуна, тхан Ӏилман тӀехь къахьегар чӀагӀ ма лара хьуна, шовкъ чӀагӀ ма лара хьуна тхо. ХӀунда аьлча Ӏилма Ӏамош волу саг наггахь цхьа лахлой а, тӀаккха кӀадлой а, Ӏилманах дог ца догӀуш хан тӀеэча, оцу имам Навави зерате а вахана, цунна хьалха дӀахӀуттича, и сийлахь волу имамна хьалха дӀахӀуттича, цо Ӏилман тӀехь хьегна долу къа а, цо дина хилла долу жайнаш, Шархь Сахьихь Муслим, тӀаккха цу хьокъехь цо дина къамел, цо цунна дина долу шархь, цу тӀехь цо хьегна долу къа, кхидолу фикъхӀ жайнашкахь а цо дина хилла долу жайнаш, Минхаджу ТӀалибин бохуш, Равдату ТӀалибин бохуш, гӀарадевлла хилла долу жайнаш, ШафиӀи мазхӀабехь фикъхӀунгахь уггар коьрта жайнаш ма ду уьш. Массо а Ӏилма Ӏамош хилла мутаӀеламна корта ма бу Ӏилма. Мила ву мутаӀеламашах имам Навави жайна ца дешна? Мила ву мутаӀеламашах, милла мазхӀабехь и валехь, оцу имам Нававигара пайда ца эцна, мила ву? Милла долу Ӏилманашка хьо вахча а, хьадис Ӏилмангахь жайна ду хьуна цунна, Риядус-Салихьин бохуш, Сады праведных бохуш долу жайна ду хьуна, цхьа а бусулбанийн хӀусам ма яц и жайна шен чохь доцуш. ТӀаккха 40 хьадис вовшахтоьхна хилла цо дина хилла долу жайна, кхин а дуккха а жайнаш. ТӀаккха Ӏелимнехан хьокъехь цо дина хилла долу къамел, усул Ӏилм бохуш цо дина хилла долу, цу хьокъехь дина къамел. ТӀаккха оха деш хилла долу зерат, цу тӀулгаш зерат деш дацара оха, тхайн ницкъ чӀагӀбеш, Ӏилма тӀехь къахьегар тхайн ният чӀагӀдеш, тхайн само еш доьлхуш дара тхо цигахь, иштта пайда хилла тхуна цига дахча. ТӀаккха хӀинца хьехархо хилла волу, шахӀид хилла волу БутӀи кӀант Тавфикъ, Дела реза хила цунна, Дала декъал войла цунна да, Дала гӀазот къобалдойла цунна. Цо ма-аллара, оцу имам Навави, тӀаккха каш хьокъехь, цо ма-аллара, оцу галбевлла болу нах ма-аллара, маьждиг ма дац цу тӀехь динарг. Каш дара, оцу каш гондахь иштта хӀинца хӀусам яра, оцу каш тӀе хьаладаьлла доккха дитта а долуш, цхьа а да вацара цу чу ламаз дан воьдуш, цхьа да вацара хьуна цу каш тӀе Ӏибадат дан воьдуш. Оцу кашан дехьа ма дара маьждиг, ламаз дечун меттиг цунна маьждиг, оцу кашан дехьа дара хьуна бах. ТӀаккха оцу имам Навави зерат дан, оцу маьждиг чу дара оха и ламаз бах. ТӀаккха имам Навави кхалхар муха дара аьлча, и хьахадан лаьара шена. И имам Навави дӀакхалхар хьалха, имам Нававис ша хьаэцна хилла долу, юхалург эцна хилла жайнаш дӀаюхаделира хьуна цо. Ша шен хилла болу Ӏелимнехан а, эвлияашан, дикачу нехан зерате а вахана, церан кешнаш тӀе вахара хьуна иза. Оцу хӀоранна каш тӀе массо а зуьйда, воьлха а воьлхуш, царна доӀа дара хьуна бах Нававичо. Цунна тӀаьхьа дийна хилла болу шен накъостий, шен да волчу зерате вахара хьуна иза, церан хьошалла вахара хьуна, цул тӀаьхьа Байтул-Макъдисе вахана, цул тӀаьхьа Нава бохуш йолу шен гӀала юхавеара хьуна иза. Цигахь дӀакхалхар хилира хьуна имам Нававичун, Дала къинхетам бойла цунах. И имам Навави дӀакхалхар Дамаск гӀали чу хабар кхаьчча, жайнашкахь дийцира хьуна, и Дамаск, и ша йолу Дамаск елхаш, гӀовгӀа ма елира хьуна, халахетта и имам Навави кхалхарна елха ма елхира и ша йолу Дамаск гӀала. ТӀаккха тахана ма тера ду хьовсаш бах. И имам Навави дӀакхелхинчу хенахь, и Дамаск а цунна гондахь йолу ярташ йилхира хьуна. Тахана и Делан мостагӀаша и имам Нававичунна каш дохийта эккхийтича, Дамаск йилхина а ца Ӏаш, Дамаск лецна а ца Ӏаш, хӀара ша долу дуьне ду-кх хьуна тахана делхаш гӀайгӀане а, сингаттаме. Тахана вайн гуш долу хӀума, оцу Делан мостагӀаша, и пис хилла болу и Делан мостагӀаша, цара дина хилла долу и хӀума имам Навави сий лакхадоккхуш дина хӀума ма ду цара иза. Тахана кху Грозный чохь сингаттам бу хьуна, Мисрехь сингаттам бу хьуна, Сирехь сингаттам бу хьуна, Сирехь халахетар ду хьуна, Сирехь маьждиг чохь рузбан дийнашкахь, рузбан дийнахь дӀадаханаш долу рузбанахь, хутбанашкахь массо а Ӏелимнаха и дийцаш бу хьуна. Оцу Делан мостагӀаша дина хилла долу хӀума, и хӀума дийцаш бу хьуна массо а маьждигашкахь. ТӀаккха ша дӀабаккхийца вай вежаршка, вай кегийчу нахе, вай вежаршка, тахана а оцу нахах Ӏехалуш хилла болу вай вежаршка дӀабаха шаьш, ма Ӏехале царах. Цара айдина хилла долу харц дешнаш, цхьа а мах боцуш цара кхайкхош хилла долу харц къамел. Кхол хьалха вай устазо ма-аллара, дин дохош арабевлла бу-кх уьш. Дин цӀарца дин дохо арабевлла бу-кх уьш. ТӀаккха имам, оккхул волуш волу имам Навави, оккхул хилла волуш волу Делан хӀордан Ӏилма хилла болу, цунна каш тӀе уьш кхевдина хилча, самадовлаш, ойла еш, хьекъале дуьйлаш, ма Ӏехалеш оцу нахах, цара бохург ма леш. ТӀаккха шаьш дин лардеш ду бохуш арабевлла хилла болу оцу нахах ма Ӏехалеш, уьш ма бац. Дин лардеш тешна а бацара уьш, дин дохош, дин дохо арабевлла нах ма бу уьш. ТӀаккха тӀаьххьара шена ала луург хӀун ду аьлча, Деле деха-кх вай. Имам Нававин Дала диканца бекхам бойла массо а бусалба нахана тӀера. Дала диканца бекхам бойла цунна. Иштта Деле дехар-кх вай. Деле дехар-кх вай, хӀунда аьлча оцу Делан мостагӀаша тахана бусулба нахана дуьхьал бевлла Ӏий ца Ӏаш, и Делан мостагӀаша, хӀинца церан тӀом хьенца тасабелла аьлча, АллахӀ Делаца тасабелла-кх церан тӀом, хӀунда аьлча Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь ма-аллара, Делан гергара стагаца тӀом айбина волчунна, дуьхьало йинчунна АллахӀ Дала тӀом кхайкхина цаьрца. Тахана АллахӀ Дала кхайкхина-кх цаьрца тӀом, АллахӀ Делаца тӀом беш бу-кх уьш. ТӀаккха АллахӀ Деле дехар-кх вай, вайга дакъа лацийтара, вай накъостий хилийтара, и Делан мостагӀий эшабан а, къамелаца а, хьехам дарца а. Дела реза хуьлда шуна. Вайна ма-хаъара, лераме Ӏелам нах, тӀаккха оцу шайх Малик шен къамел хьахийна долуш долу имам Нававийчун жайнаш, тӀаккха царах цхьаъ Риядус-Салихьин, тӀаккха дикачу нехан бошмаш аьлла, эвлаяийн бошмаш аьлла, пайхамаран хьадисаш дуьйцуш хилла долуш долу жайна ду иза. Шен махкара цхьа Ӏелам стаг элира соьга, Риядус-Салихьин аӀзаму китабин фит-тасаввуф аьлла, тӀарикъат Ӏилмангахь, тасаввуф Ӏилмангахь уггар сийлахь доккха жайна ду иза аьлла. Цу Ӏелам наха деш долу тешалла хӀун ду? Къуръан дӀадаьллачул тӀаьхьа и санна дукха зорбане даьккхина жайна дац боху Ӏаламехь. Къуръан дӀадаьллачул тӀаьхьа иза доккха карамат дара боху оцу имам Нававийчунна. ТӀаккха иштта вайн тӀедогӀуш хилла долуш долу хаттар суна вай махкахь йолуш йолчу коьрта хьуьжар, Илсхан-Юртара-Хьаьжин цӀарах йолу, къаддасаллаху сирраху, цуьнан ректор волчу Ӏабдурахьман-Хьаьжига дала луур дара. Ӏабдурахьман-Хьаьжа, тахана вай коьрта хьуьжарехь оцу имама Нававийчунна Ӏилманах аша пайда муха оьцу, аша цига дӀахьоьхуш дерг цуьнан хӀун жайна а ду, тӀаккха цуьнан беш болу лерам хӀун лерам бу вай, цуьнан Ӏилман тӀехь мутаӀеламаш муха кхиош бу вай? بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسول الله. Дерг марша догӀийла. Дала диканца бекхам бойла Адам шуна, муфти, вовшахтоьхна догӀана, оцу хьокъехь догӀана вай вовшийн дистхилийта а, вайна и Сирехь доьжна хин долуш долу имам Навави, и каш яккха а йоккхуьйтуш, боьжна хин болуш долу, и зулам дина хин болуш болчара дина хин долу зулам догӀана, вайн новкъа ду хаийтар, гуш даккха вайн аьтту балийтарна а. Тахана имам Навави а воккха Ӏилма стаг вуй, массара дуьйцуш ма хазара вайна хӀинца. Иза юьртан Ӏилма стаг вацара, я махка вацара церан Навачуьра, я догӀана, я Ӏарбой хилла цахьара иза, бусалба нах бехаш хин йолуш йолчу массо а Ӏалама, оцу массеран юкъара воккха Ӏилма стаг вара иза. ХӀунда цуьнга хьабаьлла хин болу пайда карахь йолу заман чохь хада а хаза, цунах пайда оьцуш ду-кх дерриге вай. Тахана Исламский университетехь Ӏилма дӀахьоьхуш, къахьоьгуш ду вай. ТӀаккха имам Нававис гулдина хин долу, цо яздина хин долуш долу, тӀаккха цо шархь дина хин долуш долу жайнашха догӀана, муьлхачу догӀана аьлча, уьш дӀадаьхча, хӀумма буха дуьсий те аьлла хеташ догӀана, уггар коьрта меттиг хьалоцуш ю-кх вай Ӏамош долу Ӏилмангахь. Университет чохь Ӏамош долу фикъхӀ Ӏилма уггар коьртаниг тӀе тидам бахийтинарг и ду вай хӀинца, тӀаьхьаренна тидам тӀе бохучу хин долуш дерг. Итт чохь Ӏамош хин долуш долу жайна бух а, оцу имам Нававис яздина хин долуш долу Минхьажут ТӀалибин ду-кх. Цунна тӀаьхьа дина хин долуш долу шархь, Шархьул Махьалли, тӀаккха аша ма-аллара массара а, иза коьрта долуш, оцу тӀаьхьа тидам бахийтина Ӏамош и жайна ду-кх вай тӀаккха. Дела реза вай Ӏилманхашна хилийла, оццул жайнаш юкъера догӀана, Ӏамо, хьеха, хьаэца, тамехь хин долуш дерг, кхин даккхийнаш дара жайнаш дуккха, кхин кегийнаш хила, кхин дара жайнаш оцу юкъара догӀана, и жайна хьаэца догӀана, вайна пайдехь, тӀех пайдехь хин долуш дерг билгал а даьккхина догӀана, даиманна а Ӏама деш хьадеана хин долу жайна ду иза, оцу тӀехь вай Дала мукъ лахь воьгуш ду-кх. ТӀаккха хьадис Ӏилмангахь вайна цхьаьна хин долуш долу, оцу имам Нававис гулдина хин долуш долу Риядус-Салихьин бохуш хин долуш долу и хьадисаш, уьш ду вай хьехош мутаӀеламашна, оцарна тӀехь дина хин долу Нузхатул Муттакъин бохуш хин долу жайна. Пайден жайна ду иза догӀана, Ӏама аллара догӀана, тӀаккха дуьнен чохь догӀана, муьлхха маьӀӀехь и дин Ӏамо гӀерташ, жайна могӀа беша гӀерташ хин волу стаг, и жайнаш ца довзуш, оцунах пайда оьцуш воцуш стаг хир воцуш. ТӀаккха хӀоранна а и дарс дина хьоьхуш догӀана, охьадехкина жайнаш дацахь, вай доьшуш хин долуш долу жайнаш даиманна а улле дехкина, царна тӀехь, тӀе а хьоьжуш, даиманна цаьрца болх беш хин долуш долу жайнаш, диснарш дерриге оцу имам Нававис язйина хин долуш долу Равзату ТӀалибина, даимна догӀун охьадиллина лаьтташ ду, библиотека чохь ду, массо а тӀехьоьжуш, и бахьс язъян заман чохь, и мутаӀеламаш догӀун лелош догӀун, и жайнаш ду цуьнан. ТӀаккха Шархь МухӀаззаб ма вай хьехош дац иза догӀун, вай мазхӀаб догӀун, коьрта жайнах догӀун, уггар коьрта жайна и ду-кх иза догӀун, уггар воьрза меттиг йолуш хин долуш долу, и жайна охьадиллина догӀун, оцунна даимана бахьсангахь массо а маьӀӀа догӀун тӀехьоьжуш, иштта пайда оьцуш лаьтташ жайнаш ду. ТӀаккха оцу имам Нававис язйина хин долуш долу Азкар бохуш догӀун хин долу жайна ду, вукху цо шархь дина хин долу, цо гулдина хин долу жайнашка хьаьжча, шен барз боккха болуш дац и жайна. Цхьа мужаллад бен йоцуш догӀун жайна ду иза, цхьа том йолуш. Амма даимана а массо а Ӏилма мел Ӏамош хин волуш волу, Ӏилма мел хьоьхуш хин волуш волу, массо а стеган догӀун, цхьа настольный книга санна догӀун, даимана карахь догӀун, шена долу жайна ду иза, массаьргахь да ду иза, оцунах массо а пайда оьцуш ву, хӀунда дийнахь а, буьйсанна а бусалба стаг догӀун, я еш хилла Ӏамал. ТӀаккха деш хилла доӀанаш, ша дерриге а догӀун, тӀе Ӏоттаделла хин долуш долчу хьолан массо а хьолехь догӀун, и жайна тӀехь долуш ду а, тӀехьаьжчхьана долуш. Ӏеламнаха догӀун, дитина хин долу дош хӀун ду оцу жайнех аьлча, и жимий долуш хин долу жайнех, цуьнан мах хадош, и моццал догӀун цуьнан барам хоуьйтуш, тӀаккха, биӀиддар вашталил азкар аьлла-кх догӀун. Адамийн дахарехь догӀун, ваха гӀерташ хин волу стаг, Ӏаш волу стагана уггар коьрта хӀума цунна оьшуш дерг керта ков ю-кх стагана оьшуш хин йолуш ерг. И керта ков стаг хилча а, шайн вахарехь догӀун, жима хилийла иза керт, йоккха хилийла иза, цхьацца чоь бен йоцуш хилийла иза. И дац, и шен чу ваха, и цхьа керт хилча стага, шен цхьа вахарехь меттиг лаьцна-кх цо схьа. Ткъа жайнин мах моццал лекха бу хоуьйтуш, Ӏеламнаха, Дела реза хила царна, боху, хьайн керта ков йохкалахь, Азкар боху жайна эцалахь аьлла-кх. Оццул лакхара мах хадош хин йолу жайнаш язйина воккха Ӏеламстаг хилла и Навави а, оцун Ӏилман тӀехь, цо охьадехкина хин долуш долу жайнаш тӀехь, хьадис жайнаш хилла, фикъхӀ жайнаш хилла. Оцу жайнаш тӀехь мутаӀеламаш догӀун, Ӏама а деш, хьехархоша да хьоьхуш, оцу тӀехь бух биллина догӀун, коьртачу декъана болх беш ду-кх вай. Дала мукъ лахь, тӀедогӀу заманчохь иштта бийр болуш ду-кх. Дела реза хила, Ӏабдуррахьим-хьаьжа, Дала сий дойла, Дела реза хила вай Ӏеламнахана, имам Нававичун Ӏилма, вай баккхийчу Ӏеламнаха вайна вахьдеана хила долуш долу Ӏилма дара иза. Тахана оцу Илсхан-Хьаьжин тӀаккха цӀарах йолуш йолчу, къаддасаллаху сирраху, хьуьжрехь Ӏилма да хьоьхуш, къахьоьгуш ду шу, цу тӀехь мутаӀеламаш кхиош ду шу. Дала диканца бекхам имам Нававина а бойла, Ӏилма вайна вахьдиллина, вайна и хьакхачийна хила волу шу, и дӀахьоьхуш долчу шуна бойла Дала диканца бекхам. ХӀинца вай тӀедогӀуш хила долуш долу хаттар, тӀаккха вай Ризван-Хьаьжига лур ду, Дала мукъ лахь, Ризван-Хьаьжа вайна ма хаъара, тӀаккха бераллехь дуьйна иштта дикачу нахана герга гӀерташ, цаьрца вай махкал арахьа, Средней Азия дукха зерашка лелла а ву, вай махкахь долуш долу зераш дукха девзаш а ву, оцу баккхийчу нахера, оцу дикачу нахера, Делан гергарчу хьокъехь церан тӀалам бар, церан сий дар, оцу зерате хьурмат дар, цара хӀун дуьйцура, Ризван, иштта махкахойн девзича, и дийцахьа вайна. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. Имам Навави вай хьехош волу. Имам Навави вайн дикачу наха висна ца хиллехьара, вайн Ӏелам наха вовзийна ца хиллехьара, и мила ву а хиъна, и леха а лоьхуш, Шам чохь йолчу ярташка олу чекхдийлуш, цунна зерате даха гӀертар дацара тхо, тхо санна йиш цига хилларш милла а. Тхо цунна зерате кхаьччарах ду. Имам Навави зерат, тохара оцу Ӏали Жумъас элира иза, юккъе йолу шен дег юккъера хьаладала доккха дитт долуш. Дукха беркате меттиг ю иза. Цхьа дӀавахана волуш волу стаг, цо дуьнен чохь даржийна Ӏилма а, цунна Делаца йолу агӀо а, цунна пайхамар везар а, и бахьана долуш воцуш ма вуй цига. Дитташ дуьнен чохь дукха ду, кешнаш дукха ду, кашана а, диттана а лола дан гӀур ма вац стаг. Амма оцу чохь дерзийна цхьа са ду-кх Дала, цхьа сийлахь макъам ю-кх иза, беркат шегахь латта а дезаш. Оцунна каш юккъера дитт арадалар, пайхамар йитинчу билгалонех цхьа билгало яра шуна боху Делан гергарчу наха. ХӀунда аьлча оцу элчано кегйина дечигаш каш тӀе йоцуш, оцара дитташ а хилла, и дитт ласта мел лестий цара тасбихь деш, оцу веллачунна Дала гечдар дийхуш хиллий, Ӏилмангахь дийцуш бух болуш къамел ду иза. Оцу шен каш юккъе йолу доккха дитт хьала а даьлла, иза Нававин беркат дуьнен чохь даьржаш хилар билгалонех цхьа билгало яра боху иза. Имам Навави цо яьккхинчу заманахь, цо хьаэлира жумӀас шен де охьахиъна йоккхуш йолу зама, ши шо даьккхина боху цо набарна дӀа ца товжуш. Ша иштта хьала самаваьлча, шен болх дӀа а беш, 12 Ӏилма дешна олуш, цхьа дош дара вайн баккхийчу наха, вайн овлияаш олуш. Оцу 12 Ӏилмангахь болх болийна вара бохура имам Навави. 12 Ӏилмангахь цхьаьний дарс хьаийцуш, Ӏамош вара иза, оцу шина шар чохьа ца ларош, набарна дӀатовжуш йоккхуш йолу зама дукха хеташ, ша самаваьлча шен болх юха дӀа а хьош иштта баьхьира цо и болх дӀа. Имам Навави имам ву, Ахьмад ма-дийццара, вакхар ма-дийццара доккха дарж ду цуьнга, делахь, оцу юккъера Делан гергарчу наха, воккха Делан гергара стаг ву, овлия ву иза. ТӀаккха ахь зуда а ца ялайо аьлча, аьлла боху цо, Ӏилманца мах бина ша. Зама кӀезиг ю, Ӏилманца мах бина ша. Дуьне дӀатесна цо, зуда а ца ялийна цо, Делан дийнахь, Дала ца магош долу денош дӀадаьхчахьана, массо а дийнахь марха а кхаьбна цо. ТӀаккха цуьнан беркат дуьнен чохь даржа а даьржина, Шам-махкахь и гӀара а ваьлла, нахана и вовза а вовзинчул тӀаьхьа, цхьа стаг веана боху, цуьнан зерате вогӀу аьлла. Имам Навави лохуш, маьждиг чу велира иза, лехира цо и стаг, имам Навави мичахь ву аьлла. Цунна моттуш хилла и дукха чӀогӀа йоккхачарна бехкина, кечвелла, иштта нахана дӀагуш, иштта хир ву моттуш хилла-кх цунна и. Иштта дӀагойтира боху имам Навави, тишчал бера цуьнан коьрта хьарчийна, эдда бедарш яра цуьнан, йоманаш яхкина. Векъа хилла иза дегӀан, гӀерачу дегӀахь хилла иза, иштта Ӏаьржа аматехь, Ӏаьржа воцуш, Ӏаьржа бостон аматехь хилла иза, юкъа маж йолуш, наггахь къеза чо а болуш вара аьлла-кх и имам Нававин сипат дийцучу маттехь. ТӀаккха хӀара ву хьуна и аьлча, цецвелира бохура и стаг. И муха хила, имам Навави хилийла дан а дуй аьлча, и хьуна гуш верг ву-кх хьуна имам Навави элира бохура. Шен гӀелаллица а, Деле хьеставар долуш хилла иза. ТӀаккха цига дӀакхача, цига зерате хилла стагана хуур ду, эццахь долуш долу жов а, цигара долуш долу беркат а. Цига гена доцуш Айюб-пайхамар зерат дара, Айюб-пайхамар лийчина хи а дара. Оцу юххехь Делан элчан асхьаб дӀавоьллина меттиг яра. Тахана Адам телефон туьйхира. ЧӀогӀа халахетар хаза-кх шена хьанех Шам-махкахь имам Навави зерат эккхийтина аьлча. Вайн чуьра цхьа стаг валча, цхьа стаг валар бен дац, Ӏабдурахьим ма бахара, Ӏаламехь гӀараваьлла вайн массеран юкъара волуш волу воккха Ӏелим стаг, динан да, шайхул-ислам, Дела вовзинчу нахах. Вайн овлияаша цунах аьллар хӀун ду хьуна аьлча, цунна Риязус-Салихьин чу гӀолла, Бустанул Ӏарифин чу билла ДегӀастанчохь болуш болу дика нах. ТӀаккха оцарца Ӏамал ярца а, тӀаккха Деле кхайкхарца, и ша оцу бошмаш чу гӀолла чекхваьлла-кх и ша, нахана ю аьлла дӀагойтина а ца Ӏеш, оцу ша ю бохуш йолуш оцу бошмаш чу гӀолла ша дӀачекхваьлла стаг ву и имам Навави. Вайна тахана оцу наха шайн юьхь юха а гойтина-кх халкъана. Шаьш крепость мусульманин бохуш, массо а меттехь шайн кисана а йихкуш лелош йолу и блокноташ, оцунна азкараш юккъера хьаэцна хууш буй те и нах? Ара волуш, и деша, чу вогӀуш, и деша бохуш, суьпа лела гӀерташ цхьацца хӀуманаш. И кечдинарг мила ву хаьий те оцу нахана? Тахана, имам Навави, оцу тӀехь цара тӀе куьг дахьара а, вайн массарна а, вайн массеран бусулба ву бохуш стаг дагахь Ӏоттал дезаш ду. Цара-м пайхамаран асхьабаш байина, цара-м пайхамаран асхьабийн зударий геший ятӀош чуьра бераш хьадаьхна, цара-м пайхамаран йоӀ кӀант вийна, церан доьзалш байина, зераташ дохийна, тахана оцу нехан волу и йовзаш хила деза вай, Делан ден цара гойтуш ю. Масала, Ӏиракъе Юнус пайхамар зерат эккхийтина цара, Даниял пайхамар зерат эккхийтина цара, тӀаккха Джарджис пайхамар зерат эккхийтина цара, пайхамар асхьабийн зераташ эккхийтина цара. Иза тохара оцу мила волчун БутӀи кӀант вара-кх хьагойтуш хилар. Цо ма баххара тавхьид. Тавфикъ те, цо ма и да, ваъ гина ву суна, аш-м цаьрца ирс эцна. ТӀаккха оцо ма баххаре, и бусурба нах гуллуш, бусурба нах шайн бӀаьрг дог делхош, бусурба нахана динехь чам хьаболуш йолу меттигаш, уьш ю цара цаьрга дӀаяхийтуш ерш. Уьш церан жӀаьлеш ду-кх цара чу хихкуш ду. Ийман доцу ахӀлу ду хьуна, ийман, ислам доцу ахӀлун зулам кхийтина-кх имам Нававин зерат тӀе куьг дахьар бахьана долуш, дуьнен чохь мел болуш болуш нехан дегнаш а духий, Ӏилман ахӀлунах болу нах а, дин ахӀлунах болу нах бӀаьрг-дог дуьлхуш бан а бу. ТӀаккха вайна имам Навави дукха а веза, цара эццахь и хӀума лелайра аьлла, цара и везаргахь шовкъ хьалаяккхина вай, шайна хӀаллакьхиларгахь, шаьш дакъаза довларгахь, шаьш жоьжахате, оцу буххера жоьжахати шаьш дахаран некъ шаьшна биллина цара, ва амма вай имам Навави везаш хир ду, и мелаца хьахош хир ду, цунна беркат лохуш хир ду вай. Дала шена безнараш, ша везнараш безначарах, элча везнараш, элчан безнараш безначарах дойла вай дерриге. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ва Ӏалайкум ассалам. Дела реза хуьлда, Ризван-Хьаьжа, Дала сагӀа дойла хьан хаза къамел. Салахь-Хьаьжа, тхо хӀокху чохь дуккха къеданаш дӀабаьхчи, къеданаш юккъехь а бу, биснарш берриге, тӀаккха Шеман махкахь дешна хила болуш болу дешна нах бара вай, хӀорш хьакхайкхар Ӏалашо хӀун яра аьлчи. Тахана Шемахь долуш долу Ӏилма хьаэцна, тӀаккха оцу Делан мостагӀашна дуьхьал шайн Ӏилманца бохбеш, тӀаккха вай къам бакъ хила долуш долу цӀена бусалба дин вай дайша хьадеана хила долуш долу, и дӀадовзуьйтуш къахьоьгуш волуш болун дела. ХӀокхарах цхьа а вац тахана, Сирехь дерг джихӀад ду, хьадуьллу Сире джихӀад дан дуьйла бохуш кхайкхам беш, хӀунда аьлча цигахь деш долуш долу, бахьанаш лелийна долуш долу тхо, тхан санна дог лаза йиш яц хьекъале дуьстичи, тахана Шемахь бусалба дин дӀахӀотто даха деза, бусалба дин байракх къайе еза, цигахь джахӀилияталла ду, цигахь ийман дац, цигахь адам ислам доцуш ду бохуш, и харца, Тавфикъас ма-аллара, бусалба дин цӀарца, бусалба дин дохош болу оцу нахана дуьхьал бохбеш хӀорш болун дела кхайкхар бахьана Ӏалашо хӀара яра. ТӀаккха цигахь, тӀаккха шайх Усама РифаӀи бохуш, Дала Ӏалашо войла иза, тӀаккха Ахьмад-гӀар массара кху чохь болчара, тӀаккха Ӏалиханас къаьстина цуьнца чӀогӀа пайда а эцна. Иза имам Навави вай дуьйцуш хила долуш долу и МаджмуӀ жайна тӀаьххьалера цуьнан дарс, оцу имама, тӀаккха Навави зератехь чекхдаьккхина оха, цу дийнахь тхоьца иштта хӀинца вай паччахьан гӀоьнча ваша волу Мухьаммад ву, тӀаккха массо а Шемахь дешна хила болуш болчу мутаӀеллимийн дешнийн цӀарах, тӀаккха Мухьаммадин дош дала луур дара суна хьан пурбанца. Мухьаммад, хьуна ма хаьара, цу дийнахь вай, тӀаккха шайх Усама РифаӀи волуш, МаджмуӀ тӀаьххьара имам Нававичун дарс, оцу зератехь чекхдоккхуш, цул хьалха вай цига зерате а лелла, тӀаккха вай цигахь доьшучу заман чохь, тӀаккха массеран цӀарах луш ду-кх ахь жоп. Тахана мел маршо яра вайна цигахь, мел Ӏилма Ӏамо паргӀато яра вайна цигахь, вайн новкъарло еш хӀума дарий цигахь, вайга дин ца леладойтуш хӀума дарий цигахь, иштта оцу зератах а вай Ӏилма Ӏамочу заман чохь вай цигахь яьккхина хилла йолуш йолчу хенах лаций дийцахь. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Веза хилла волчу АллахӀ Дала беркат дойла хӀара мажлис, беркате ца хила йиш яц, хӀунда аьлча Шайхул-Ислам Мухьйиддин, воккха хилла волуш волу Ӏелимстаг, Навави вуьйцуш, цунна хьокъехь вовшахкхетта ду вай. И цо даржийна хилла долуш долу Ӏилма, цо гулдина хилла долуш долу Ӏилма шен кӀезиг йолуш йолчу заманна хӀара дуьне дерриге а Ӏилманах хьалдуьзна-кх. Массо а бусалба дешна стаг мутаӀеламехь, тӀаккха дукха цо яздина хилла долуш долу цуьнан жайнеш. Тахана воккха Ӏелим стаг ву иза, воккха Делан вели ву иза, Дала къинхетам бойла цунах, Дала вайн шафаӀат да войла цунах. И эвлаяъ хиларан-м цхьа а шеко яц, эвлаяъ хилар билгалонех доккха Ӏаламат ду аьлла-кх. Цунна карахула и бахьана долуш халкъ иймане дар. ТӀаккха цо яздина хилла долуш долу жайнеш хӀокху сахьта а, хӀокху заманна а, таханлерчу дийнахь а ала дехьар долуш, цхьа а шеко йоцуш, цо деш долу жайна бахьана долуша иймане бохуш дукха керста нах бу-кх вайна. Бусалба дин чоьхьа бовлуш. ТӀаккха иза доккха Ӏаламат ду, йоккха билгало ю иза Делан воккха вели хилар. Вайна ма-хаъара, Илсхан-Юьртара Хьаьжа, Дала къайлето йойла цунна, вай гӀалгӀай вежарий болчче а вахана, ийман диллийтина-кх цо, цунна карахула ийман диллина-кх гӀалгӀайша, дийна къомо. Иза доккха Ӏаламат ду-кх, иза воккха вели хилар. Иштта билгалонеха йоккха Ӏаламат йолуш билгало ю Делан гергара нахана, церан карахула нах ийман чу бахкар. ТӀаккха тӀаьххьара имам Нававис шен и МаджмуӀ жайна яздеш, шен къолам сацийна хила долуш долу и дарс, и тӀаьххьара и дарс доьшуш чекхдоккхуш вай, Адам-Хьаьжа, вай цигахь иттех шарахь доьшуш хан-зама яьккхина а ду, хӀокху чохь болуш болу дешна нах, Ӏелам нах цигахь доьшуш хан-зама яьккхина вай. И тӀаьххьалера дарс цунна зератехь, цунна каш гонаха охьа а хевшина, Шемахь болуш болу Ӏелам нах, дешна нах, тӀаккха вовшах а кхетта, цигахь и тӀаьххьалера, цо яздина хила долуш долу жайна тӀаьххьалера дарс цхьаьний чекхдаьккхира-кх вай, хьо ву цигахь кху чохь хилла, тӀаккха кхин а вай нохчийн дешна нах бу. Иштта беркат оьцуш, цунна Ӏилманах беркат оьцуш, цунна Ӏилманах пайда оьцуш, хӀокху дуьнен чохь цо даржийна хила долуш долчу Ӏилманна беркат массо а адамашна, жинашна, Ӏаламна дӀакхаьчча-кх, цунна цхьа а шеко яц. Шемахь долуш долу хьал, элчано дина хила долу доӀа, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, беркат де ахь, Шем махкана беркат де ахь бохуш долу элчан доӀа ду, Шем махка кхаьчча цигахь кхиъна хила болуш болу Ӏелам нах, шайхаш, эвлияаш. ТӀаккха вай цигахь йоккхуш йолу и иттех шо хан-зама вайна дагадогӀу-кх, Ӏуьйра ламазанна маьждигехь вовшах а кхетий, Ӏуьйра ламазехь берриге а Ӏелам нах, имамаш цигара, тӀаккха имам Навави жайнаш, и МаджмуӀ, тӀаккха иштта хила долуш долу кӀорге усуле хила долуш долу жайнаш цигахь доьшуш дара-кх вай. Ӏуьйра ламазе цхьана маьждиге долхара вай, делкъа ламазе вукху маьждиге долхара вай, пхьуьйра ламазе вукху маьждиге долхара вай, университетехь доьшуш дара вай, динна маршо яра цигахь, ваха ван аьтто бара цигахь, кӀеззиг хила долуш долчу даьхнех хене волуш Дала беркат деш дара цигахь. КӀеззиг хила долуш долчу даьхнех хене вахар луш Дала беркат деш дара цигахь. МутаӀеламийн сий дара цигахь, арара чу веана хила волуш волу, тӀаккха аджнаби, иностранец, церан беш ларам бара церан. МутаӀелам ву аьлча, суна схьахетарехь, вай карахь лелийна-кх цигахь болуш болчу наха. Вайна гӀо деш бара-кх уьш, вайна вешийла деш бара-кх уьш, вайна накъосталла деш бара. Оццул Ӏедал агӀора маршо яра цигахь. Бусулба, тӀаккха цигахь дешаш хила долуш долчу нахера маршо яра цигахь. Кхечу динехь а болуш, кхечу къомах болуш нах бара цигахь Ӏаш. Валлахи, цаьргара а цхьаллигора цхьа зе-зулам, питана хааделла ма дац. Иштта йоккха маршо йолуш дахар а хилла вай цигахь. Цигахь хила болуш болу и Мухьаммад СаӀид Рамаданул БутӀи, Дала декъала войла иза. ТӀаккха и санна цунна могӀарехь хила болуш болу Ӏелам нах, цара дарс хьоьхуш, цаьрца дарс Ӏамош, тӀаккха хан яьккхина вай. Тахана вайна гуш долуш долу хьал хӀун ду? Цигахь гучудаьлла хила долуш долу питана, и зулам, цхьа а шеко яц, ваххабистийн зулам ду иза. Ваххабистийн питана ду иза. Церан араяьккхина хила йолуш йолу, хьалха яьккхина йолуш йолу Ӏалашо хӀун ю? Ялх хӀуманца шайна бух бина. ТӀаккха и ялх хӀума хӀокху дуьнен чохь даржош арабевлла бу уьш. Цунна уггаре хьалхарниг бусулбанех цӀий Ӏанадар. Царна башхо а яц, царна бахьана карадо, тӀаккха мушрик ву олий, бидӀат лелош ву олий, кхин олий, шайна ца хууш хила долуш долчу Ӏилманца бусулба стаг ве, тӀаккха шайна гергахь некъ балабо, бусулба стаг цӀий Ӏано, церан даьхни хьадаха, и хьалхара некъ бу. ШолгӀаниг къилба дохо гӀоьртина уьш, и Ӏабдул-ВаххӀаб кӀант, цо и юкъадаьккхинчу дуьйна дӀа, и ялх хӀума даржош, Макки чохь цара цӀий Ӏанийначу, тӀаккха уьш коьрте баьхкича, шолгӀаниг къилба дохо гӀоьртина уьш, кхоалгӀаниг церан Ӏалашо хӀун ю, хӀокху дуьнен тӀехь болуш болу сийлахь Дала базбина бахкийтина хила болуш болу пайхамарий а, тӀаккха элчанна а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элчан асхьабий а, Дела реза хила царна, зерташ, тӀаккха царна тӀаьхьабаьзна хила болуш болу эвлияийн зерташ дохадар, иза церан кхоалгӀа Ӏалашо ю. ЙоалгӀа Ӏалашо хӀун ю церан аьлча, къурайшийн тайпана элчан цӀийнан нах, Ӏалайхиссалату вассалам, берриге а элчан цӀийнан нах, къурайшийн нах хӀаллакбина, уьш байина дӀабахар, и йоалгӀа йолуш йолу Ӏалашо ю церан. ПхоалгӀа Ӏалашо хӀун ю церан? Бусулба нахана юкъахь кхерам тасар. ТӀаккха терроризм, экстремизм, тӀаккха лоьлла хуьйцуш, массо а агӀора бусулба нехан цӀий Ӏанош, бусулба нахана юкъахь кхерам тасар, тӀаккха бусулба нах болуш кхечу динехь болчарна юкъахь а кхерам тасарца, иза и террор яржаярца, и пхоьалгӀа некъ бу. ЯлхалгӀа некъ хӀун бу церан? ТӀаккха Къуръан хийцар, Къуръан дӀадаккхар юкъара. Иза ялхалгӀа некъ бу церан. Цу ваххабистийн бухехь церан Ӏалашо хӀун ю? И ялх хӀума хӀокху дуьнен тӀехь чекхдаьккхина, бусулба динна хӀаллакдина дӀадаккхар а, бусулба нах хӀаллакбина дӀабахар а, хьаьжин цӀа дохадар а, Къуръан юкъара дӀадаккхар, и Ӏалашо ю-кх церан. Уьш динах арабевлла хиларх цхьа а шеко яц, бусулбаналлах цаьргахь хьаса бац, эццул воккха хилла волуш волу имам Навави, хӀокху дуьнен чохь Ӏилма даржийна, хӀокху дуьнен чохь хийла халкъ и бахьана долуш ийман чу даьхкина, эццул воккха эвлаяъ ву иза, цунна тӀе кхевдина-кх уьш Шемахь. ТӀаккха и санна хилла болуш болу эвлаяийн зераташ дохо, и Ӏалашо ю-кх церан. Цундела вай АллахӀ Деле доьху, цара арадаьккхина хилла долуш долу зулам, питана, цу ваххабистийн питана, Дала шайн мекарло шайна ерзайойла цара. ТӀаккха цара арадаьккхина хилла долуш долу зулам шайга хьовзийна, хӀаллакбина уьш дӀабахийла. ТӀаккха вай кегийрхой, Нохчийчохь бехаш хилла болуш болу кегийрхой, тӀаккха тахана гуш дерг, уьш бӀаьрзе бацахь, ган хӀума ду-кх царна. Хьовсал шу, вай тахана хӀора дийнахь доьшуш хилла долуш долу хӀокху Ӏабдурахьимара, тхуна, тӀаккха дуьххьара тхо Ӏилма Ӏамо вай дуьйладеллачу хенахь хьакхара хьех ду-кх Арбаӏин Навави жайна, Риядус-Салихьин жайна, тӀаккха вай имам Нававис дина хилла долуш долу жайнаш ма ду уьш. ТӀаккха дуккха а жайнаш хьадис Ӏилмангахь, фикъхӀ Ӏилмангахь, тӀаккха воккха хилла волуш волу имам ву иза. ТӀаккха хӀокхара хьоьхучу хенахь а, цу хенахь-м вайна-м вевзаш вацара иза. Вай Шема а дахана, тӀаккха и Ӏилманна жимма, тӀаккха жайнийн могӀарш деша дуьйладелча, и мел воккха Ӏелим стаг хилла, мел доккха беркат хилла, мел воккха Делан вели хилла, гучуделира-кх вайна. Тахана ала гӀерташ дерг хӀун ду, вай кегийрхой Ӏеха ца балийта дехар до-кх вай. Тахана оцу ваххабиша арабаьккхина хилла болуш болу, цигахь беш болу тӀом, церан зераташ дохош, церан Ӏелим нах бойуш, тӀаккха цаьргара хӀокху дуьненна а, цигахь хилла болуш болчу Ӏелим нахах, Ӏилманах хӀокху дуьненна а пайда баьлла хилча, вай нохчий муха гӀур ву цу Шема-махка, цигахь волуш волу вахархо вен, цигахь долуш долу зерат дохо, тӀаккха цигахь болуш волу Ӏелим стаг вуьйш волчунна тӀаьхьа а хӀоьттина тӀом бан муха гӀур ву? И хӀун джихӀад ду? Цу Делан возаллора шайтӀан некъа тӀехь ма бу уьш, иблисан некъа тӀехь ма бу уьш. Цундела вайна ган, вайна хаза, вайна терго ян хӀума ду кхузахь дерг, тӀаккха хьекъал долчун ойла ян, тила ца вала вай кегийрхошка и дехар дара-кх вай. Дела реза хила, Мухьаммад, дакъа эггина цигахь долуш долу, тӀаккха хьал вайна хьадийцарна бакъал бакъдолуш тахана, хьалхалерчу хенах цигахь деш хилла болуш болу мутаӀеллимаш, дешна нах, тахана хьоьгуш ду-кх вай дерриге, Шемахь хилла йолуш йолчу беркате маьрша хенах цигахь и чолхе хьал дацахьара, суна схьатара ваха цхьа а вацара-кх шарахь, цкъа дина а циге зерат ца деш, Ӏийр долуш дацара-кх вай. Оцу имам Нававин тӀе ца хӀуьттуш, дахана цуьнан беркат ца эцчи, Ӏийр долуш дацара вай. Дала декъала Мухьаммад Сайд Рамадан БутӀи, оцу тӀамо вен ца вийнехьара, тӀаккха цигахь маршо елахьара, ДагӀадан ЖамиӀул Ийманехь, тӀаккха Умавий маьждигехь, цуьнан хутбанах, цуьнан хьехамах пайда ца оьцуш, Ӏийлур долуш дацара-кх вай. Делахь АллахӀ Делан кхел елла, делахь Дала и тайпа нах а тӀехула гуш долуш долу суьртехь уьш сийсазбеш, вайна гуш долу тӀехуле и елахь а, амма чухуле Дала хӀокху дуьненан мах шена лахара хетаделий, эхартахь даржашкахь сов бохуш, царах шухӀадааш бина, шен герга дӀабигна уьш, Дала декъала уьш а бойла. ТӀаккха, Салахь-Хьаьжа, вайга, паччахьо, Дела реза хила цунна, Дала диканца бекхам бойла, шен Инстаграм чу имам Нававера шега, имам Нававичун зерат дохадар, цу хьокъехь шен хабар дӀакхаьччи, тӀаккха иштта вайн махкахь маьхьаллаш вай доьшуш хилла долуш долу Минхьаж, цуьнниг дуй хиъча, иштта ша дакъа лоцуш шен Делан гергара нах дукха беза дела, иштта имам Нававина гӀо-накъосталла деш цу тӀехь, цо вайна ма-хаъара, 600 000 сов чохь подписчикаш болуш Инстаграм страница ю цуьнан. Цо чу-чохь и чукхоьссинера, цо чукхоьссича вайга хеттарш дора тӀаккха. Аша ма онда паника яьккхина боху цуьнан зерат дохийна аьлла. Оцу имам Нававичун Сады праведных а, тӀаккха цуьнан Арбаин Навави, 40 хьадис а, шу муфтиято аша цуьнан жайнаш а, тӀаккха запретить дина мага ца деш, тӀаккха лелаш ма ду шу, тӀаккха цхьана догӀий те аша лелош дерг аьлла, вайга хаттар кхолладелла нехан. И цу хьокъехь ахьа вайна хӀума дӀадовзийча, вай имам Навави оццул вазвеш, сийлахь веш, Ӏарб маттахь цуьнан жайнаш, Ӏилманаш Ӏама а деш, дӀахьоьхуш дайшкахь дуьйна хьадогӀуш ду вай, церан хьекъал дац тахана цуьнах нийса кхета. Иштта кхеташ вай кхетийта, и вай цуьнан цхьайолу переводаш, тӀаккха цхьадолу жайнийн переводаш вай ца магар бахьана хӀун дара алий? ДӀадаханчу шарахь, Ӏан тӀехь делахь, иштта, суна тӀедиллинера царна проверка яр. Бохург ду аьлча, лахьийна хьаенера, уьш 400 ца кхоччуш, вай махкахь, тӀаккха исламский туьканаш чохь, юхкуш йолуш йолу киншкаш, брошюркаш уьш хьаена, 400 ца кхоччуш уьш езаш ваьлла со. Царна юккъера дукхагӀъерш вай йорк магийна ю, цхьаерш вай йорк ца магийна ю. Ца магорниг кхоъ бу. ТӀаккха запретить йина бохуш дерг нийса дац, одобрить ца йина бохург ду церан хьокъехь дерг. ТӀаккха маьӀна хӀун ду аьлча, цхьаъ юйла хууш ваххабистийн брошюркаш, ваххабистийн книжкаш, уьш вай запретить йина. Масала, Албаничунна яздина жайна ду, яхь тавассул аьлла ду яздина. ТӀаккха тавассул ма дуьйцу кхо аьлла, хьа а лаьцна, хьо леша волавелча, лахьа яздинарг Албани ву. Тавассул деш волу саг ширк деш ву бохуш хьан дуьйцу цу тӀехь. ТӀаккха муха магор ю иза? Иза вай ца магийначарна юкъахь ю. И санна ерш ю. ШолгӀа болу некъ мила бу аьлча, вай йохка ца магар. Юкъахь яздинарг вайна мел а вай реза долуш хӀума далахь, яздинарг мила ву а ца хаьа, арахецна верг мила ву а ца хаьа, зорба тоьхнарг мила ву а ца хаьа. Цундела иза вай маге вай ца доьхна. КхозлагӀа болу некъ мила бу аьлча, масала, хьадисаш хийла иза, тӀаккха сады праведных хийла иза, оьрсийн маттахь йолу переводчун реза дац вай. Жайнан реза доцуш муха хир дара вай? Вай вешан дӀахьоьхуш хилча, вай вешан Ӏамош хилча. ТӀаккха цу юкъахь, масала, муташабихӀ долуш хьадисаш хуьлу. МаьӀна цхьана Ӏелам саго дӀа ца хьехчаш. Вайна, суна, шуна, вайна массаьрна дукха хезна, дукха а беттабелла. Иштта ша хьадисаш дешнера, иштта оцу хьадис тӀехь ма ду, иштта олий, даккхий шозза чӀагӀор маьӀна хьа а доккхий, гӀазкхийн маттара маьӀна дӀадуьйцуш волуш волу. Хьадис дешна ша волий. Мичахь дешна ахь? Иштта оцу чохь дешна ша волу. ТӀаккха доцца аьлча, вай одобрить ца йина переводаш. Оьрсийн маттахь йина йолу, масала, хьадисашна а, иштта вай хӀун боху, вай оцу баккхийчу Ӏеламнаха бина болуш болу болх нийса дӀакхачо беза боху вай. Цундела вай оцу переводаш тӀехь беш болх бу, вай, тӀаккха яздаргахь вай вешан Ӏилман чохь, тӀаккха литература арахоьцур йолуш беш белхаш бу, вай вешан литератураш арахоьцур ю. Кхин а цхьа агӀо ю цу юкъахь вай, масала, йохка ца магош йолу цхьайолу, муха ю аьлча, масала, ламаз дуьйцу жайна хуьлу, хьо дӀахьажча хьанафи мазхӀабехь хуьлу, татараш йина хуьлу. ДӀа а воьдий цо, татарийн ламаз, церан хьанафи мазхӀабехь долу ламаз дохар бахьанаш, иштта ду аьлла дуьйцу цо, я ламаз дар кеп юьйцу цо, ткъа кхидерг дуьйцу цо. Доцца аьлча, вай халкъа хӀинццалц а цӀеначу Ӏакъидат чохь, шафиӀи мазхӀаб чохь хьадена, ца тарилла йолчу меттехь Ӏелам наха некъ дӀа а хьоьхуш, тӀе муха товжа веза, тӀаккха кхечу Ӏелам нехан дашца Ӏамал муха ян еза, тӀаккха и вахдехкина долуш долу, и гӀазкхийн маттана переводчо вахдехкина долуш долу и даккхий жайнаш, цара ша доьшуш ву ша бохуш ваха а хиъна, шуна а вайна массарна а дуьнен чохь мел волчу Ӏелам сагана хаьа, хьадис хьан хьоьхуш Ӏелам саг хила везийла. Оцу зӀенах саг хӀоттавала везийла. ТӀаккха оцу хьадисах хьадолуш долу маьӀна хьуна нийса хьан ца кхетахь, хьо харцахь чугӀур вуйла. И хьадис цхьана кхечу хьадисо къастош хуьлу, и хьадис ву цхьана кхечу хьадисо къагош хуьлу, и хьадис кхечу хьадисаца доьхкуш хуьлу. Оцу хьадис юкъера, тӀаккха, фикъхӀу арадолуш, бохург ду хьуна, закон арадолуш хуьлу. ТӀаккха цундела и белхаш хаа а ца хууш, оцу переводаш юкъахь нагахь санна пояснение яцахь, и стаг галвала герга валахь дика ду, ахь маги иза, масала, дӀайохка аьлла. Оцо хьаоьцуш, иштта кхара мага а йина, Ӏамош ю-кх ша, хуьлу муфтиято магош ю иза, олий дӀа а воьдий, цо даккха ца дезаш долу маьӀна хьа а доккхий, дийца ца дезаш долу хабар дийца вахуур ву иза. Делан сипаташкахь хуур ву, ахькамашкахь, кхелашкахь хуур ву. Цундела адам галдаларна, тилла ца даларна, гергахь дара-кх вай иза нийса ца дина йолуш йолу и переводаш ца магар аьлла. Цундела вай жайна ца магадеш вай хуьлийла а дац, оьрсийн маттахь вай реза доцуш йина йолуш йолу переводаш одобрить ца йина-кх вай. МаьӀна ду-кх цуьнан. Дела реза хила, Дала диканца бекхам бойла, хьекъал долчунна, кхета луучунна, нисвала луучунна кхоччуш ахь жоп дели. ТӀаккха, муфти, хьан пурбанца вай лераме Ӏеламнехан, хьешийн пурбанца, махкой пурбанца, тӀаккха вай таханлера передача, вай голам дӀаберзор бу. Дала диканца бекхам бойла хьуна, вай массо а Ӏеламнаха тахана имам Нававих дог лезна, кхузий хьа а даьхкина, хӀара гулам барна, тӀаккха Дела реза хила, Дала диканца бекхам бойла имам Нававичунна тахана, тахана а вай хьехош ву-кх иза. Тахана а везаш ву-кх иза нахана. ТӀаккха Далла везна иза, цундела тахана массо а бусалба нахана везаш ву иза. Дала мукъ лахь цуьнан куьг тӀекховдийна хила болуш болу и Делан мостагӀий, церан, тӀаккха шайх Тавфикъас ма-аллара, и церан чаккхене билгало ю хӀара. Церан чаккхене хьалхе ю иза, хӀунда аьлча тӀом АллахӀ Делаца дӀаболийна цара, АллахӀ Дала царна дуьхьал чӀогӀа тӀом кхайкхийна, Дала мукъ лахь, кестта йолчу замангахь кхаъ хир бу вайна, хӀунда аьлча Пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, беркат доьхуш, доӀа дина мохк бу иза. Пайхамар доӀина Дала жоп ца дала йиш яц, и делла лаьтташ ду, делахь цхьацца бахьанашца Дала а тахана зуьйш йолуш йолу меттиг ю иза, веза хила волчу АллахӀ Дала Шем мохк тахана маьрша боккхийла, паргӀат боккхийла оцу зуламах, тахана шелоно, мацалло, балано, тахана адам хӀаллакдеш меттиг ю иза. Дала мецверг вузвойла, Дала шелвелларг вохвойла, хӀусам йоцург Дала хӀусам несийна, оцу палаташкахь махкара арабевлла миллион сов барамехь адам ду цигахь, тахана чӀогӀа весет ду вежаршка а, царна Деле доӀа дар, уьш Деле бехар а, веза хила волчу АллахӀ Дала тахана, тахана вийцина хила волуш имам Навави бахьана долуш, АллахӀ Дала вайх къинхетам бина, кхуьнах цхьа бахьана а хилла, цигахь цуьнах беркат хуьлуш, Дала диканца дерзадойла Шемахь долуш долу хьал, верлаш кегийрхой, верлаш тхан жимий вежарий, царах Ӏеха ма лолаш, цара бусалба дин дуьйцур ду шуна, цара джихад дуьйцур ду шуна, тахана оцу баккхийчу Ӏеламнаха, телевизор чухула вай тахана студи хьабаьхкина болчу Ӏеламнаха вайна бух болуш Къуръан чуьра, пайхамар суннат чуьра, Ӏеламнехан дешнашкара и некъ харц некъ хилар вайна билгалдина, тӀаккха нагахь санна дог, бӀаьрг Дала шиъ а шу бӀаьрзадина дацахь, шу нисдала лууш далахь, нийсонан бух дӀакхайкхийна шуна, Дала тӀаьхье беркате йойла вай. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم.